Чэбдик тыыннаах чэппиэр күн хасырдатынан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторун ыраахтан чугастан бүгүн холбонон көрөр саха телевидениетин маанылаах көрөөччүлэрин саҥа хасырданан истиҥник эҕэрдэлиибит. Үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар хасырдааҥы саҥа күн биэриини бүгүн ыытыахпыт. Ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюркуяна Батуева. Бүгүн оттон чэппиэр күн хасырда күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ биһи үгүһү кэпсээри сырдатаары сонун арааһын бэлэмнээн турабыт. Онон 2 час кэриҥэ ыытар эпиргэ таһаарар биэриибитин сэргээн сэҥээрин көрүҥ диэн баргытын ыҥырыах этибит. Бүгүн оттон чэппиэр күн бу неделя түмүктэнэрэ бэрт кыра хаалла. Бүгүн 96 күнэ, бүгүн таможенник аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу эйгэҕэ үлэлии ханныы түбүгүрэ сылдьар дьоҥҥо биһиги истиҥ илдьиппитин, эҕэрдэбитин ыытабыт. Буоларын курдук WhatsApp илдьиттэргитин эмиэ ыытыаххытын сөп. Уонна бу хасырда бүгүн биһиэхэ бу уһун айаҥҥа сырыыга турунаары сылдьар Дугуйдан Винокуров кэлэн ыалдьыттыаҕа итиэннэ диспансеризация бу доруобуйаны чэбдигирии харыстаныы туһунан эмиэ үрүҥ халааттаах аанньал кэлэн ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэ бу күннэргэ Красноярскай крайыгар Еригин турнира саҕаланаары турар. Саҕалана диэххэ наада, бэлиэр оттон хапсыһыылар кимнээх кими кытта киирсэллэр сеткэйин барыта биллэн турар. Маныаха оттон бу көбүөргэ бу күрэхтиин һырдата биһиги спортивнай журналистарбыт эмиэ онно миэстэтигэр тиийбиттэрэ. Маныаха оттон Николай Бестинов биһиэхэ бүгүн эмиэ биэриибитигэр быһа холбонуохтаах былаан быһыытынан кини кытта холбономмут, дьэ сетка хайдаан, онуттан уулатар туруктарын, онтон да атыны киниттэн бэйэтитэн холбономмут ыйытыахпыт. Онон бу күн бу хасырда биһиги кытары тэҥҥэ көрсүҥ диэн ыҥыран тураммыт, билигин хасырдааҥы күн-дьыл туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан, бүгүн хасырда киин улуустарга температура 5-2-5 күнүһүн 4-6, 4-8. Илин эҥэргэ температура 4-6-5 күнүһүн 4-3-4-6. Соҕуруу улуустарга хасырда 35-4 күнүһүн 32-35. Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасырда 4-7-5 күнүһүн 37-4-5. Өлүөнэ алын тардыытынан хасырда 4-4-4-8 күнүһүн 4-1-4-3 градус тымныы. Арҕаа улуустарга хасырда 4-2-4-5 күнүһүн 31-38. Халыма Индигиир улуустарыгар хасырда 34-4-3 күнүһүн 30-39. Дьааҥыга хасырда температура 4-6-4-8 күнүһүн 38-47 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар хасырда температура 38-47 күнүһүн 32-41. Дьокуускай куоракка хасырда 6 чааска 4-6 градус тымныы, салгын баттаана 763 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүндэҕэ 1-3 метрэ түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн 4-4, 4-6 градус тымныы буолар күүтүллэр. Үмит үтүө хасырданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит сэргэхтик уһуктуохха туруохха билигин республикабыт сонуннарын тута билсэбит. Үтүө хасырданан эһиги Саха сирин информационный биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфирга Алексей Степанов. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар анал көмө программа олунньу ый 20 күнүттэн саҕаланыа. Бу туһунан республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. Бүгүҥҥү күн туругунан оҕолору өйүүр көмө программата чопчуланна. Ол курдук 21 күн устата оҕолор психологтары, педагогтары уонна медицина үлэһиттэрин кытта үлэлэһиэхтэрэ. Саҥа бырайыакка хапсарга олунньу маҥнайгы күнүттэн сайаапканы ылан саҕалыахтара. Оҕо сааһыттан уонна доруобуйатын тутуругуттан көрөн, бэйэтигэр сөп түбэһэр бырагырааманнан эрчийиэхтэрэ. Эрчиллиигэ оҕо улахан киһи аралдьыттаах кэлэрэ булгуччулаах. Майга общественнай кииҥҥэ бойобуой дьайыыга кыттааччылар дьиэ кэргэттэрин кытары көрсүһүү тэрийдилэр. Көрсүһүүгэ байыаннай комиссариаттан, Майатааҕы поликлиникаттан, улуустааҕы социальнай харалта управлениетыттан тустаах үлэһиттэр кыттыыны ыллылар, иһитиннэриини оҥордулар. Улууска араас хайысхалаах, элбэх кэмнээх көмөлөр оҥоһуллан туралларын бэлиэтээтилэр. Спорт, култуура салаатыгар араас хабааннаах көмөнү оҥороллорун эттилэр. Майаҕа үлэлиир Түмэн общественнай түмсүү бастакы хомуур саҕаланыаҕыттан туора турбакка биир бастыгынан күүс-көмө буолар. Бу күнүгэр диэри общественнай түмсүүлэри түмэн үгүс өрүттээх үлэни ыытар. Хамсааһын республикатааҕы волонтердар хамсааһыннарын кытта ыкса үлэлэһэн Майаҕа волонтерскай хамсааһыны салайар. Бүгүн ити кыргыттарбытын буоллаах холобура Эһи статускут олох уларыйан турар, дьиэҕитин уоккутун, оҕолоргутун иитиитигэр уонна бу Майаҕа буола турар араас общественнай кыттыыларга активнайдык кыттын уонна бу волонтерскай группаҕа кэлэҥҥи кыттыһын, бары бииргэ буолуоххайын диэбиппэр оттон бары сөбүлэстилэр. Онон оттон бу биһи түмсүүбүтүгэр эмиэ өссө күүс эбиллэр, кинилэр көмөлөрүнэн эмиэ уонна бу общественниктэр көмөлөрүнэн барыттан көмөлөөммүт кыайыы туһугар бары бииргэ буолан, бары тутуһан үлэлиэхпит, хамсыахпыт диэммит ханыыбыт. Киин куоракка саха омук саамай тэнийбит, дьону түмэр бастыҥ үҥкүүтэ оһуокай туһунан төгүрүк остуол буолла. Тэрээһиҥҥэ чинчийээччилэр, култуура үлэһиттэрэ, театр, уопсастыбаннай тэриллиилэр, оһуокайы таһарааччылар уонна да атыттар кытыннылар. Көрсүһүүнү Кыыл Уола аатынан Үҥкүү национальнай театра итиэннэ Арктикатааҕы култуура уонна искусство судаарыстыбаннай института тэрийдэ. Санаттахха, былырыын оһуокайы Россия норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сүдү эбийиэгинэн быһыытынан билиммиттэрэ. Онон сиэттэрэн мустубут дьон оһуокай сайдыытын, билиҥҥи таһымын, көлүөнэтэ көлүөнэҕэ бэриллэн тыыннаах хаалар суолтатын ырыттылар. Араас хайысхаларынан оһуокай инники хайдыытыгар уонна бу эдэр ыччаты чугаһатыы да көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бара турарын курдук олохтоохтук киллэрэн үлэни ыытар туһунан бу кэпсэтии барыаҕа. Онтон маны этэр буоллахха, үҥкүү театра бу Саха государственный үҥкүүтэ ансамбль саҕаттан күн бүгүҥҥү дылы оһуокайбытын өрө тутан бу сүдү улахан ааты оһуокай үҥкүүтэ ылыныыта Россия үрдүнэн биир бастыҥ тугу эбийиэгинэн ааттаннаҕа дии. Онно киллэрбит кылаата, өҥөтө улахан. Норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах гроссмейстер Борис Грачев эдэр саахыматчыттарга маастар-кылааһы ыытта. Аан дойду таһымнаах саахыматчыт билиитин-көрүүтүн үллэһиннэ, итиэннэ кэккэ албастары көрдөрдө. Биллэр-көстөр саахыматчыты истэ сүүрбэттэн тахса оҕо муһунна. Россия Кубогын иһинэн ыытыллар тэрээһин барыта республикатааҕы дуомат саахымат киинигэр ыытыллар. Тохсунньу 28 күнүгэр диэри атын да гроссмейстердар маастар-кылаастары ыытыахтара. Я очень доволен тем, как прошел мастер-класс. Была, что очень важно для лектора, очень часто ответная реакция. Я видел, как ребята пытаются погружаться в то, о чем я рассказываю. И, в общем, меня приятно, приятно, можно сказать, удивил их уровень и то, как они отвечали на поставленные задачи. Манан сарсыардааҥҥы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Информацион олус бөлөктөрүгэр махтанабыт. Сарсыардатын ити курдук өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрөөччүлэрбитигэр анаан бэлэмнээн таһааралларыгар. Итиэннэ бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппытыгар студияҕа бу Саха сирин тыа сиргэ Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар уонна бу сүөһүнү иитии научнай төрүккэ сайдарын туһугар үлэлэспит учуонай Афанасий Васильевич Чугунов 85 үбүлүөйдээх сааһа буолар. Онон кинини эҕэрдэлээн туран бүгүн Арктикатааҕы судаарыстыбаннай университет проректора Константин Нифонтов кэлэн ыалдьыттыаҕа. Оны тэҥэ бүгүн биһиги студиябытыгар маанылаах ыалдьытынан буолуоҕа. Бу кэлэр ый олунньу онус күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөөтүнэн норуоттар доҕордоһуутун дьиэтигэр үбүлүөйдээх Мин дьолум ырыата диэн айар киэһэтин бэлэмнээри, көрдөрөөрү сылдьар Сунтаартан, Элгээйиттэн Дьокуускайга кэлэ сылдьар Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Семенова кинини кытта бу бүгүҥҥү биликтэр эмиэ илэ-хоро кэпсэтиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Билигин сарсыардааҥы гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр күн саҕаланыыта долгуйан ыгылыйыаҥ эрээри, күн икки саҥара чэпчэкитик ааһыаҕа. Куттаммакка харса суох бэйэҥ санааҕын этэ үөрэн. Оҕус бэлиэлээхтэр туолбат ыра санаалары өрө тутан баран сылдьыма, дьону кытта судургутук биир тылы булуоҥ. Ахтар саныыр доҕоргун кытта сибээһи олохтоо. Игирэлэр, үлэҕэр уонна тус сыалгын ситиһэргэр уустук буолуо, кыраттан ньиэрбинэйдээн, санааҕа ылларан күүскүн барытын барыыгын. Итиэннэ үгүс игирэлэри бүгүн билэр дьону аралдьытыахтара, ким эрэ сүбэҕэ наадыйар, ким эрэ көннөрү сэлэһээри. Араак бэлиэлээхтэр дьылыбай кэпсэтиини сарсыардаттан ыытыма, мөккүөр этиһии тахсар чинчилээх. Үлэни өрө туппакка, чугас дьоҥҥор көмөлөһөр туһунан толкуйдууруҥ оруннаах. Хахай бэлиэлээхтэр сарсыарда үтүө сонун эн сүргэҕин көтөҕүө. Ситиһии үрдүк чыпчаалын, саҥалаах иҥэлээх хахайдар дабайыахтара. Элбэх кэпсэтиилэр, айан-сырыы баар буолуо. Кыыс бэлиэлээхтэр чуумпу эрээри олус интэриэһинэй күн күүтэр, солуута суохха бириэмэҕин бараама, спордунан дьарыктанар туһунан санааларгын түргэнник олоххо киллэр диэн сулустар эйэхэтэллэр. Бүгүҥҥэннэн эрэ олорума. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ сулустар мөккүөртэн куота сытаа диэн сүбэлииллэр. Биир үксүн үлэ туһуттан тахсар. Хапсыһыыга киирэн биэримэ, эн үтүө майгыгын туһаныан баҕалаах элбэх. Скорпион бэлиэлээхтэр сылааҕын таһаарыан, көхтөөхтүк, туһалаахтык сынньан, аймахтаргын кытта сибээһи олохтоо, дьонноох киһи тутайбат. Охчут бэлиэлээхтэр боччумнаах соруктары күн икки саҥарыгар быһаар, бу күн икки бүк болҕомтолоох буол. Дьыаланы тиһэҕэр тиэр тортотунан атыҥҥа көһүмэ. Күүһү-уоҕу үлэҕэ туһаай. Чубуку бэлиэлээхтэрэ өркүүппүт үтүө көрсүһүүлэр истиҥ кэпсэтии бу күн эн сүргэҕин көтөҕүө, Атыны толкуйдаан үлэҕиттэн сэмэлэниэххин сөп, былааныҥ элбэхтэ уларыйар чинчилээх кытаатан сыалгын ситис. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр өйдөөх өйүнэн өлөртөн куотар, бэйэҥ туһэн биэрбэтэххинэ күнүҥ чэпчэкитик ааһыа, эн санааларгын өйүүр дьон үгүс. Ситиһии, эн аргыһыҥ, сыыһа-халты туттан үргүтүмэ. Туораттан көмөҕө эрэ эрэнэр балыктар кыратык да буоллар, бэйэҕит хамсана сатааҥ. Саҥа саҕалаан эрэр дьыалаҕын быраҕан, ыраах тиийиэҥ суоҕа. Үчүгэй түмүгү ситиһэргэ күүскэ үлэлиэххин уонна түмүллүөххүн наада. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннарга салгыы болҕойуҥ. Промо бот диэн бэһис серията Индия оскуолаларыгар оҕолору үөрэтэн саҕалаата. Бу туһунан көрдөрөбүт иһитиннэрэбит. Промобот компания иһитиннэрэринэн Индия New Delhi куоратын сүрүн оскуолаларыгар роботтар араас дисциплиналарыгар оҕолору үөрэтиэхтэрэ, робот уруоктары үөрэтии таһынан эбии лабораторнай стенда быһыытынан туттуохтара. Онон оскуола үөрэнээччилэрэ программированияҕа, электроникаҕа үөрэниэхтэрэ. Робототехниканан үөрэтүү сүрүн уратыта оҕолор экран нөҥүө билиини ылаллара буолбакка, тыыннаахтыы роботтан тутан хабан лекцияны истэллэрэ буолар. Саха киинэтэ аан дойдуга ол курдук Максим уонна Евгений Арбугаевтар киинэлэрэ Оскар бириэмийэҕэ номинант буолла. Америка киинэ академията аан дойдутааҕы Оскар сүрүн киинэ бириэмийэтигэр номинаннары биллэрдэ. Саха сириттэн Максим уонна Евгений Арбугаевтар «Выход» диэн киинэлэрэ биэс претендент иһигэр киирдилэр. Күн бэҕэһээ Москваттан кэлэ сылдьар шахматистар бэҕэһээ биэһин кыраадыс тымныыга таһырдьа оонньоотулар. Аан дойду таһымнаах гроссмейстердар Россия эр дьонун сборнай хамаандатын старшай тренера Михаил Кабалев уонна Россия саамай эдэр гроссмейстера Володар Мурзин биэһин кыраадыс тымныыга Ленин болуоссатыгар саахымакка оонньоотулар. Ол түгэннэриттэн харыскалар бүгүн эһиги көрөҕүт. Онон бу курдук туманнаах тымныыга ити курдук биһиги бу Ил Дархаҥҥа Саахамат кубогын кыттыылаахтара таһырдьа хонньоотулар. Билигин реклама. Үтүө тыллары тулаҕатыгар күндү көрөөччүлэрбит эдэрдиин эмэнниин күөх экранныҥ өтүмсэн саҥа күнү, саҥа сырдыны кытта тэҥҥэ көрүҥ. Хасыардатын биһиги көрөөччүлэрбит биир бастакынан республикабыт сүрүн сонуннарын уонна ханнык өҥөлөр, көмөлөр оннуттан ыалдьыттарбытын биһигини кытта тэҥҥэ көрө, кэрэхсии олороллор. Ол курдук бу оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ босуобуйа ананыытыгар социальнай фондаҕа нэһилиэнньэттэн араас ыйытыктар киирэллэр, онуоха фонда бу курдук хоруйдуур. Билигин көрүөххэ. Анаммыт босуобуйа биир сыл иһигэр ханнык даҕаны бу дьиэ кэргэн иһигэр уларыйыы таҕыстаҕына, холобур, ол оҕо да төрүөн сөп, эбэтэр үлэлээбэккэ олорбут киһи үлэҕэ киириэн сөп, оччоҕуна киниэнэ дохуота үрдүүр. Ханнык баҕарар өттүгэр дохуот хамсаатаҕына, бу пособие тохтообот төлөбүрэ. Онон биир сылга ананна, эһиги биир сыл бу пособияҕытын ыла сылдьаҕыт. Онтон сылгыт түмүгэр дьэ бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит түбүгүн туругун сылыктаан көрөн бараҥҥыт, сөп түбэһэбит дии санаатаххытына, эмиэ сайбылыанньа биэрэҕит. Ити бастакыта. Дьиэ кэргэн ханна даҕаны көспүккүт иһин, условияҕыт уларыйбытын иһин анаммыт кэмҥэ иккистээн-үһүстээн төннөн көрүллүбэт. Онон эһиги анаммыт пособиены биир сыл ылаҕыт, хайдах анаммытынан. Өйдөбүл бар. Решение принимается на дату определения права диэн. Ол аата быраап үөскүүр күнүгэр бу дьиэ кэргэн хайдах туруктааҕыттан бу пособие кээмэйананнар уонна биир сылга ити иһигэр туох толории буоллаҕына эһиги хайыбылыанньанан эбэтэр иккистээн көрүҥ диэн сайыбылыанньа биэрбэккит. Күнү көрөр себетинэн тускутугар туһаның, бу курдук босуойбиялары эһигеттон хапсар буоллаххытына табатык туһанан иһиҥ диэн этиэҕи баҕарыллар. Күн бу бэҕэһэҥҥиттэн саҕалаан бу күннэргэ уопсайынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын саахымакка кубога ыытылла турар. Бу тэрээһиҥҥэ Россия аҕыс регионуттан биэһинчэ спортсмен ааттаах-суоллаах кырдьаҕастыын эдэрдиин кэлэннэр илин-кэлин түсүһэллэр, оннуттан бастыҥ оонньууларын көрдөрөллөр. Маныаха оттон манныгы туурга сүрдээх интэриэһинэй киирсилэр буолан аастылар диэн этэллэр. Ол туһунан линейный судьуйа билигин салгыы кэпсиэҕэ. Ону эһиэхэ биэрэбит, көрүҥ, истиҥ. Бааһа бастакы турбут ааста. Бастакы туруттан хүннүнэн ордук тэнниһэр бах буолааччы. Ол эрэн ыалдьыттарбыт гроссмейстердар, түөрт гроссмейстер кыайдылар. Ол курдук Борис Горчев, Михаил Кабалия, Антон Шамоев уонна Дмитрий Кряквин. Антон хаамай интэриэһинэй киисилэринэн буолаллар бу Арина Васильева уонна Володар Мурзин диэн бу 16 аастаах Россия саамай эдэр гроссмейстера буолар. Уонна итиннэ тэнниһии буолбута. Онтон өссө иккис интэриэһинэй партия бу Солдатов Артем диэн 9 саастаах Бурятияттан кэлэ сылдьар ыалдьыппыт. Бэйэтиттэн быдан аҕа бу дьахталларга мастер ФИДЕ званиелаах Верония Кутукова Намтан сылдьар. Бу шахматистканы кытта теннистэ. Ити курдук. Оччоҕуна бэйэтэ сенсация курдук буоллаа дии. Бу тоҕус саастаах оҕо бутай үчүгэй көрдөрүү буолар. Оччоҕуна бэҕэһээҥҥинэн инник хаамай туох чаҕылхай туохтар бүттүлэр диэ. Самай ага ити чаҕылхай партиялар ити буолла. Уонна самай уһун партия бу Дмитрий Егоров уонна Михайлов Сэмэн буолбута. Бу түөттэн саҕалаан ааһытыгар биирдэ бүппүтэ. Абытай тыҥааһыннаах эндшпильга кэлэн Дмитрий Егоров кыайан хитиспитэ. Ити курдук олус интэриэһинэй киирсиилэр, көрсүһүүлэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр бу Саха сирин Ил Дарханын кубогар саахымат күрэхтэрэ буола тураллар. Бу күрэхтэһииттэн өссө инникитин даҕаны эһиэхэ биһиги сырдатан иһиэхпит, кыайыылаахтары, ыалдьыттары эмиэ оттон көрдөрүөхпүт, ыҥырыахпыт. Отон биһиги бу бэҕэһээҥҥини, бүгүҥҥүнү уонна кэлэри кэрэхсиир биһиги түмэллэрбит буолаллар. Онуоха биһиги биир идэлээхпит тэрбит бухутуртаата Муомаҕа баран кэлбиттэрэ. Муоматааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл хэтинньи ыйга 35 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Ол эрээри бу түмэл историята дириҥ. Ол курдук 1956 сыллаахтан саҕаланар. Оттон бу түмэл тэриллиитин уонна күн бүгүҥҥү үлэтин хамнаһын туһунан билигин сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Хэттуонча сыл анараа өттүгэр Муома орто оскуолатын иһинэн Гаврил Аммосов уонна Василий Жирков көҕүлээһиннэринэн тэриллибит түмэл билигин бүтүн оройуоннааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл буола улаатта. Норуот былыргытын, олоҕун-дьаһаҕын кэпсиир, историятын көрдөрөр ураты тыыннаах, дьикти эйгэлээх түмэл тыһыынчаттан тахса экспонаттаах. Ол иһигэр таҥас бытырыыстарыттан түҥ былыргылыы быысабайдаммыт, таба бытыгыттан илиинэн тигиллибит айылҕаттан айдарыылаах Гаврил Петрович Слепцов улахан хабырылла нэлэкитэ тута харахха быраҕыллар. Бу нэлэки Гаврил Петрович олоҕун аргыһын Матрена Николаевнаны Усуйаанаттан кэргэн ылан сүгүннэрэн аҕаларыгар анаан тигиллибит. Бу нэлэки оччоҕо кини сүүстэн тахса сыл анараа өттүгэр тигиллибит буолуон диэн сабаҕалыыбыт биһиги. Бу Матрена Николаевналыын бииргэ сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн биир тахса сыл бииргэ олорбуттара уонна оттон кинилэр табаһыт дьиэ кэргэн буолан 11 оҕону төрөтөн бэйлэрин идэлэригэр уһуйаан киэҥ улахан Лепсиптэр аҕа уустара буола биллибиттэрэ. Нэлэкини таһынан Гаврил Петрович улахан кыыһыгар Марияҕа анаан оҥорбут кэргэтэ түмэлгэ хараллан сытар. Ону таһынан кини тутта сылдьыбыт сүүтүгэ, чаһыта, иһитэ көрдөрүүгэ тураллар. Кыраайы үөрэтэр түмэл биир саамай киэҥ туттар, биллэр экспонатынан Муома сиригэр-уотугар олорон ааспыт бэйэтин кэмигэр аатырбыт удаҕан Голикова Корякина Христина Петровна таҥаһа буолар. Бу бэргэһэлээх, сонноох, этэрбэстээх комплегы тоҕус уонус сыллардаахха кыыһа Мария Прокопьевна Федотова түмэлгэ бэлэхтээбитэ. Христина Петровна айылҕаттан наһаа кэрэ, нарын-намчы куоластааҕын, көтөрдөр саҥаларын үтүктэр ураты талааннааҕын, остуоруйалары, номохтору уратытык кэпсиир дьоҕурдааҕын оҕолоро, үөлээннээхтэрэ, алтыспыт дьоно бэлиэтээн истиҥник ахталлар. Биһи музейбыт хас сир атынтан атын дьиэҕэ көстөр даҕаны, биһиги бу таҥаһы киниэхэ сүгүрүйэбит, кини күүһүгэр кинини кытта кэпсэтэбит. Биһиги күннээҕи да үлэбитигэр, үлэбититтэн кэллэхпитинэ кинини кытта үөрэ дорооболоһобут, тахсан бардахпытына махтанан барабыт. Ол курдук улахан туох эмит тэрээһиннэри оҥорор буоллахпытына биһиги мин дьиэбэр алаадьы астыыбын уонна кини таһыгар ууран кэбиһэбит. Ол курдук биһиги бу Христина Петровна олорон ааспытыгар, кини талааныгар сүгүрүйэн тураммыт, куруутун кинини махтана саныыбыт. Кыраайы үөрэтэр түмэл норуот сиэрин-туомун, киэҥ туттар дьонун кэпсиир, ааттарын үйэтитэр. Эбээн омук олоҕун, үгэһин ыалдьыттарга эрэ буолбакка, кэнчээри ыччакка кэпсиир сөҕүмэр баайдаах түмэл оччотооҕу кэм тыынын, историятын чахчы тиэрдэр. Хомойуох иһин, 2000 сыллар саҥаларыттан түмэл анал дьиэтэ-уота суох буолан, дьиэттэн дьиэҕэ көһө сылдьарга күһэллэр. Экспонаттар биллэн турар анал харайыыны эрэйэллэр. Онон кэнэҕэскитин экспонаттары харайар анал тэриллэрдээх дьиэлэнэрбит буоллар диэн түмэл үлэһиттэрэ баҕа санааларын этэллэр. Сардана Худайгизова, Наталья Сметанина, Александр Жуков, Саҥа күн, Муома, Дьокуускай. Ити курдук Муоматтан биһиги биирдиилээхтэрбит тиийэ сылдьан устубут материалларын бүгүн эһиэхэ билиһиннэрэн туран көрдөрдүбүт. Бу оттон түмэл инникитин сайда уонна экспонаттар элбии турарыгар баҕарабыт. Отон биһиги студиябытыгар ыалдьыппыт кэллэ. Улуу өбүгэлэрбит айаннарынан, сырыыларынан диэн Дугуйдаан Винокуров биһиэхэ ыалдьыттыыр киин кытары көрсөбүт. Дугуйдаан үтүө, хаҥа үйүммүт күнүн. Үтүө хасада. Бүгүн оттон ырыытын олун ыалдьыттарыгар махтал. Олунньу ыйга бу яхоттан эме бэлиэ түгэн ыраах айаҥҥа турунаары сылдьаҕын ордук чуолаан бу эн өймөкөөн бу үчүгэйтэн Магадан уулһайын Симчааныгар диэри диэ. Дьэ бу туһунан кэпсээ. Ити уллаана өймөкөөн улууһун. Оттон үчүгэйттэн буолбатах гынан баран туох хылгыһыттар баазаларыттан дьэкэй диэниттэн барыктаахпын. Үчүгэйтэн булаана 37 километр. Тахырга турар бастаан онтон хаалыйан. Семчэн ден бу Магадан облаһын сире уруккута уллаана Баянтай улууһун сире болар. Хахайраттар өймөкөөн сире диэн. Син буллаана биле тарбахпытынан картаат ыга барам барабыт булбата. Ханна барбыт. Ити Семчэн диэҥҥэ уллаана биһиги өбүгэлэрбит айанны сылдьыбыт сирдэрэ. Ол курдук Николай Курбаанкын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй Кулуковскай сылдьыбыт сирдэрэ. Вот онно уллаана кинилэр айаннарын үөрэтэн көрөн бу манна барар эбиппит диэн. Тэһин биир айаммыт сыала буллаана аппыт та бастакы айанжы курдук хин бир хахаатын көрдөрөһүнэ булар били тымныга айанныын сөп диэн. Уонна уллаана былыр биһиги өбүгэлэрбит Аллах ойуҥа уонна ити туох айан поркайын айаннаабыттарын курдук таһырдьа хону ньыманы туһаныхтаахпыт. Отугунна аттарын кимнээх туох булаттары бу Москваҕа баран кэлбиттериҥ дуу? Биир аппын Москваҕа барбыт аппын дьэ хоҥор маҕан аппын уонна биир саҥа аты. Онтон саҥа булбатах. Отон көстөрө хаҥа булла. Чэпчикичээн диэн аттаах сиэр аппын дьэ Чэпчикичээн. Чэпчикичээн диэн. Чэпчикити Чэпчикитик айанныыр. Чэпчикитик айанныыр. Кини буллаана сааһынан эмиэ хоҥоругут таһастыы. Ол кынан баран улаханнык минилэбэтаахат. Айаҥҥа үөрэтээлэбин. Отол Москваны Москва тиэрити айаннаабыт атын онно барабыт тиэбиккэр төһө үөрдэ? Ото хин Аһам барабыт тиэбиттэрэ. Аска бу дойдугар бараһаҥа дьылына бараһа дьаарыммын. Аттарбын көрбүтүм аттарымынна ааттааҕы сүндүк аһыы хайдана тураллар. Бу Москваҕа тиийиэхтэриттэн күн бүгүҥҥэ минил каттар. Наар хайдана дьаллар. Ону пулла. Ото бу айанныргытыгар кимнээх бассаллары устар бөлөх иин. Арыллааччылар иин. Синне буллаҕына тух арыллааччы хим баар булуга хаманда хомунаммыт тэринэн масына басыктаах онтон масына кэллуа буллаҕына снега хоттарынан барык. Атынан хоҕотох булабын уонна хамандаға кыччаабыта үс киһи болу. Элбээбитэ 5 киһи буолан барыахпыт. Ото олунньуга күн-дьыл туруга биир туох булла? Олунньу бастакы чыылатыгар таһаамый тымныы курдук буолааччы биһиэхэ. Каттан онтон олунньу онуһуттан уже ыытар тымныытын. Ата этэ билигин хайдах буоларын буоларарым туохта энтеркыам хо. Тон бу айан дьиҥэр олунньу бастакы чыылаттан барыктаата онно кыратык хаҕарыйара ол. Олунньу ону син чыылатын диэки хаҕарыйара ол. Былырыын буоллар бу Москваҕа сырыыгын автономия сүүс сылыгар анаабыт. Оттон бу сырыыгынан Өймөкөөн олоҥхо ыһыаҕар. Аны. Олоҥхо ыһыаҕар дьэ. Уна эһиил даҕаны осунан ата быйыл була. Хаха хэригэр элбэх баҕайынньык туохтар баллар. Кэккэ тэрээһиннэр, бэлиэ түгэннэр. Бэлиэ түгэннэр баллар. Туох партия ол бэлиэ түгэҥҥэ бартыгар да хайырым ол яны. Уонна көрөөччүлэргэ бэйэҥ түгэнинэн туһанып баҕаһынааҕын. Оттон үчүгдүк таҥна хадьыньыах барабын. Билин тымныы баайы тымныытын өр тутта хабыт сирэ быйыл доровой буолун онно туох баар кэрэни кэмсинимен онно хаһаннаан хас биирдии кэпсэтиилэр бэр туохтар бар барытыгар наар оҥорбут да буолларгытын туоххутун да кэмсинимен кэмсинэ диэн улахамыйа диэн. Очетугар олонньу хаһыстан барабыт диэтин? Олунньу бу диэн биллибэт. Аха, онус онуска эбитер онус кэннэ булу. Ата ким бир олунньуга айныкпыт. Ол кулун тутарга ылына тутан. Бу күннэргэ Өймөкөөҥҥө бардын. Хассын Өймөкөөҥҥө бардым. Хассын Өймөкөөҥҥө бараммын уже улахан финальнай подготовка болар. Дебет дугуйдан махтал кэлэ жубуккар. Онто инкитили тутуох. Айанын түмүгэр уонна биһиги кыттамын студиямия көрсөр небит диэбит. Айанын олох артыктаах, алгыстаах боларгар баарабыт. Махтал. Махтал. Күндү көрөстө билигин салгы биһиги тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит биһини кытта бииргэ болу. Күндү көрөстөр биһиги оттон быһа бирге үлелибит, төлөйпөммүт нөмерин билэҕит, тагыс 914 279 26 12 Улускут нэһилиэккит сонунун бу күннэргэ туох тэрээһиннэр буолан астылар, буолары тураллары, туох бэлиэ түгэннэр бааллары, уонна оттон эҕэрдэлэргитин ыытаргытын эмиэ умнаайахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, отун биһиги элбэхтик этэбит бу оҕолорган аллаах саха телевидениета араас күрэхтэри да буоллун, бу кинилэргэн аллаах ойлуктары, мультиктары оҥорон таһаарар. Оннуттан биир күрэх эмиэ биллэрэбит. Саха национальный көрдөрүтүнэр компания оҕолорган аллаах сахалыы мультсериалга уонна мультсериал сценарийыгар конкурсу биллэрдэ. Үлэлэри олунньу хэттис күнүгэр диэри тутуохтара 0-5 саастаах оҕолорго туһуламмыт 4 мүнүүтэҕэ диэри уһуннаах мультсериал пилотный серията эбэтэр аниматик. Мультсериал толору сценарийа бу киһинэн оҕону иитэр үөрэтэр, толкуйдатар, оҕо болҕомтотун тардар сценарий суруйан ыытаҕыт. Бу сценарийдаргытын эһиги НВК 2 сүрбекки собачка mail.ru диэҥҥэ ыытыаххытын сөп. Аха, бу ссылканан киират уонна электроннай адреска сценарийдаргытын, үлэлэргитин дьэ ыытаары. Саҥаны айан тутан таһарын бағылаах, үгүс идеялаах, жоҕурдаах дьон үлэлэрин күүтэллэр, онон кытаатын сайаппаларгытын биэрээриҥ ханатабыт олунньу хэттис күнүттэн тутан олунньу хэттис күнүгэр диэри тутуохтара. Сөп инне диэн тураммыт билигин хасырдааҥы сонуннары көрүөххэ. Үтүө асырданан эһиги сонуннары көрөҕүт эфиргэ Алексей Степанов. Кулун тутар ыйттан сүрбэ бир сылга ойур баһарытын эмсэҕэлээбит Горнай улууһун бэс күөлүгэр саҥа олох диэн бырайыак олоххо киириэҕэ. Ол курдук ситим коммерческая суох тэрилтэ тустаах программата дойду президенин гранын фондатыгар кыттан кыайыылаах буолла. Кыайыы суммата 1 миллион кэриҥэ буолар. Бу харчыннан экологическай үлэни, сэлиэнньэ сирин уотун ыраастааһыҥҥа, халаан уутун содулун туоратарга уонна түөлбэлэри көҕөрдөргө туттуохтара. Бырайыак сүрүн уратыта диэн тыа сирин хас биирдии олохтооҕо тулалыыр эйгэни чөлүгэр түһэрэргэ тус кылаатын киллэриэҕэ. Барыта 300 тетерик маһы уонна 500 сибэккини олордуохтара. Бүлүү улууһугар былырыын үөрэх тэрилтэлэрин өрөмүөннээһиҥҥэ улахан болҕомто ууруллубута. Федеральнай барыл иитинэн икки оскуола олоччу саҥардыллыбыта. Ону тэҥэ улуус бюджетиттэн эбии үп көрөннөр тыа сирин үгүс оскуолаларын өрөмүөннээбиттэрэ. Холобура, Халбаакы нэһилиэгин орто оскуолатыгар капитальнай өрөмүөҥҥэ оройуон хааһынатыттан 120 мөлүйүөн тыырыллан үөрэх кыһатын ис-тас бараанын уларыттылар. Онон билигин оскуолаҕа оҕо билиини ыларыгар условия барыта олохтонно. Туох баар хара муостата, муостата туох баар истиэнэтин гипсокартоннаан уларытан оҥордулар, аныгылыы көстүүлээх гына оттон көрүҥ биэрэн оҥорон таһаардылар. Ону таһынан түннүктэрин туох стеклопакет түннүктэргэ бүтүннүү уларыттылар. Потолога эмиэ плиточнай буолла, уота күөһэ саҥардылынна. Ону таһынан оттон туох баар ааннара, пожарнай ааннарын иин барытын уларыттылар. Инньэ гынан билигин лаппа ылыйбыта биллэр. Оттон оҕолор кроссовканы сылдьар буоллулар диэххэ сөп. Дьокуускайга кыһыҥҥы саат диэн билии бэстибээлэ саҕаланна. Тэрээһини ботаническай саат тэрийэн ыытар. Бэстибээл сүрүн сыала хас биирдии киһи төрөөбүт кыраай кэрэтин, сиэрин-туомун тутуһан, айылҕаны харыстыы сылдьарыгар туһуланар. Көрсүһүүгэ учуонайдар, устудьуоннар, оскуола оҕолоро кыттыыны ыллылар. Кинилэр научнай чинчийиилэрин киэҥ эйгэҕэ таһааран дьон интэриэһин тардыахтара. Онтон бэстибээл балтараа ый устата ыытыллыаҕа. Өрөбүл күннэргэ улахан дьоҥҥо семинардары, маастар-кылаастары ыытыахтара, оҕолорго туһунан лекциялар ааҕыахтара. Бу выставка биһи бииргэ үлэлиир дьоннорбут ботаническай сааппыт коллегалара атын Россия регионнарыттан ыытаннар бу выставка табылынна. Биһи холобур бэйэбит испитигэр маннык оҥорор буоллар арыый атын оҕус буолуота. Окунама билигин ылан көрдөххүнэ бу биһи хака иһигэр баар учуонайдар уруһуйдар эмиэ манна бааллар. Биир дойдулаахтарбыт түмсэн, ханнык баҕар тэрээһини ыытыахтарын сөп. Ол курдук, Ленинград блокадатын аҕыс сылыгар анаан Владивостокка баар Кэскил устудьуоннар түмсүүлэрэ Саха сирин үөрэнээччилэригэр викторинаны тэрийэн ыыттылар. Оҕолор бу күннэргэ Приморьеҕа ханнык үөрэх кыһата баарын, туох идэлээх дьону бэлэмнииллэрин билистилэр. Илиҥҥи федеральнай университекка сылдьар кэмнэригэр устудьуоннар викторинаҕа анаан 30 боппуруоһу биэрдилэр. Оҕолор Аҕа дойду Улуу сэриитин историятын билэллэрэ көһүннэ. Владивосток куоракка аҕыс оҕону илдьэ профориентационнай турга кэлэн кэлэ сылдьабыт. Үрдээх үчүгэй насыщенный программалаахпыт. Бу бүгүн ДУГУФУга кэлбит күммүтүгэр Саха студеннарын организацията биһиэхэ үчүгэй Ленинград блокадаты тематыгар наһаа үчүгэй интэриэһинэй элбэх вопростардаах викторина ыытта. Биһи махтаныы этибит бу изменяттарбытыгар, студеннарга, эдэр оҕолорго биһиэхэ ровно бу ааспыт неделяҕа онтон класс чааһа ыыппыт темабытыгар же кэлэн наһаа үчүгэй викторина ыыттылар. Оҕолортон эбии билбэтэх билбэтэхпитин биллибит диэн билинэллэр. Ону улахан махталбытын тириэрдэбит студеннарга. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар үлэлэспит, үрдүк өҥөлөөх бу сүөһүнү иитии научнай төрүккэ олоҕуран сайдарын туһугар үлэлэспит Российскай Федерациятын уонна Саха Республикатын наукаларын үтүөлээх үлэһитэ, тыа хаһаайыстыбатын наукаларын доктора, суруйааччы Афанасий Васильевич Чугунов бүгүн 65 үбүлүөйдээх ытык сааһа буолар. Бу кини туһунан бүгүн кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Арктикатааҕы художественнай агротехнологическай университет проректора Константин Револьевич Нифонтов үтүө саҥа үүммүт күнүнэн хасырдан. Үтүө хасырданнан. Үтүө хасырданнан. Бүгүн оттати эттибит ытык киһибит ытык сааһа, 65 сааһа, онуттан кини туһунан бу эһиги өттүбүтүттэн ханааны истиэххэ. Бу биһи хаамай ааттаах, хаамай убаастабыллаах академик, тыһыын хаһаайыстыбатын академига, Академия наук Афанасий Васильевич Чугунов бүгүн 85 сааһын юбилейдаах. Ол ону эҕэрдэлии кэлэн олоробут. Онна кини туһунан кэпсээтэххинэ, инник учуонай хас туоҕун аайы бэйэтин сааһын үйэтигэр үлэлээбит тыа хаһаайыстыбатыгар уонна биир преподавателлыы аатын ыыппыта кини почетный гражданин тыа иһин киэнэ Мэлдьэхсин нэһилиэккэ төлөөбүтэ. Вот Хүлбэ алтыс январьга 1938 сылга. Онна 1965 сылга сельскохозяйственный факультет туоҕун бүтэрбитэ. ЯГУ оччолорго факультет этэ. Билигин онтон АГАТУга эмиэ профессорынан үлэлииһиддэр. Элбэх баайы научнай өттүтэн кинигэлээх, учебнай пособиялары оҥорор, статья бөөлөөх. Ол туһунан эттэххинэ, кини онна основатель диэххэ сөп агрошколалары, биһи агрошколалары бытын. Быйыл эмиэ 35 сылын туолар. Агрошкола юбилей, юбилейный туох. Онна 30 сыл Академия наук эмиэ буолар быйыл. Вот, ол ону хэбэстэн биһи ученый быт эмиэ юбилейдаах буолан элбэх мероприятие тэриллиэхтээх быйыл. Ити агрошколалар ыһыахтара уопсай буолуохтаах төрөөбүт сиригэр, Мэҥэ Хаҥаласка, Мэлдьэхсигэ. Онно бэйэбит университетпытыгар эмиэ научнай конференция ыытабыт. Хылаайы буолар. Научная конференция «Чугуновские агрочтения» диэн бу хаас буолааччы. Мартка, апрельга буолааччы. Онно биһи школа үөрэнээччилэрэ кытталлар, уонна студеннара. Былырыын эмиэ буолбута, быйыл эмиэ буолар, ата хылаайы буолар. Оннук. Ону биһи бэйэбит ити ученыйбытын киэн туттабыт. Вот. Онна баарын турхары, конечно же, самый главное билигин киниэхэ доруобуйата. Ол ону бартын кайдаҕына биһи постоянно били поддержкалаан хайаан үөрэнээччи учитель учителей диэн туохтаах наградалаах наградата элбэх киниэхэ. Золотая медаль Академия наук диэн баар. Онуттан бу маннык курдук ааттаах учуутал учууталлара университетыгар үлэлии сылдьара, онуттан бу кэлэр кэнчээри ыччаттар кининэн киэн тутталлар онно көстөр булла. Ааттаах бу преподаватель кинилэри уһуйа сылдьара. Бу биһиэхэ кинигэлэрин көрөбүт, холобура тэлгэнэн сыталлар. Итиэннэ бу Чугунов ааҕыылара сылын ахсын ити устудьуоннарга даҕаны уонна оскуола даҕаны үөрэнээччилэригэр ыытыллар эбит. Онно холобура бу кини оҕолор маннык этэллэрин, үлэлэрин ин бэйти көрөн баран истэр этэ ду, истэр хайдах? Истэн була. Кини били ити агрошколалары тэрийэр билиметигэр билигин сүүстэн тахха агрошкола бар. Вот. Мэлдьэхси нэһилиэгэр школата кини аатын тутан тура олорор билигин. Вот. Онон үөстэн били туох курдук буолар. Кини үөрэппит үөрэммит учууталлар киниэхэ үөрэммит учууталлар кинини кини методикатын эмиэ били оскуолаларга киллэрэн тураллар буоллаа дии. Хаамай туоҕа ити породообразование диэн генетика, зоотехник, ученый зоотехник буолан уолу түтүөн кини киэнник көрөн биһи тыа хаһаайыстыбатын үчүгэйдик сайыннын диэн научнай өттүн көрөн киллэрэр. Онна ученый киһи быһыытынан кини өссө прозаик, публицист диэн буолар буоллаа. Хоһооннору суруйар, маннык дуохтары член журналисткой журналистов диэн киирэһидэр, Союз журналистов, онна Союз художественной литературы эми киирэһидэр кили. Вот. Онон туран ынырык элбэх талааннаах киһи диэххэ сөп. Вот. Өлгүччү талааннаах. Аха, вот, өлгүччү талааннаах. Ону өссө эбиэхпин баҕарабын. Быйыл бу правительство нөҥүө ким Феодосия Васильевна Габышеваны туттунан межведомственный комиссия оҥорон маннык үчүгэй баайы туох тэрийиэхтээхпит. Минсельхоз, Минобразование кыттан юбилейное мероприятие диэн в честь Афанасий Васильевич Чугуновка. Онно көттө үбүлүйдээх ылганан тэрээһиннэр ыытыллар буоллахтара дии. Учуонай, педагог, суруйааччы, публицист уонна ити оҕолорго аналлаах эмиэ хоһооннору Хуруйар эмиэ хоһооннору хуруйар. Биһи манна сотору бириэмэтигэр көрдөрүөхпүт били туох оҕолор кини хоһооннорун ааҕан эҕэрдэлии оҕолбуттара үчүгэй баайы этэ. Вот. Онно биһиэхэ бүгүн эмиэ кыра мероприятие буолар. Ученый совеппит. Уолун эмиэ эҕэрдэлиибит ученыйбытын. Антон Улахан мероприятие уже хаас хылыйбытын кэннэ курдук буолуохтаахтар. Сөп, инне диэн тураммыт билигин бу Афанасий Васильевич Чугунов үбүлүйдээх сааһыгар ытык киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕаран тураммыт бу айыы кыһатын үөрэнээччилэрэ оҕолор кини хоһоонун билигин ааҕыыларын көрүөххэ. Үөрэбин, сардаҥатын сараадыта, кыыһар өҥүн ыһыахтана, көстө ойор күлүмтэн, саҥа күнү көрсөртөн. Үөрэбин, инникитэ кэскиллээх, үөрэх үлэ аргыстаах, эйэ таптал эҥээрдээх, эмник эдэр саастан. Үөрэбин, норуот чиэһэ номоҕо, күөҥҥэ тутар киэргэлэ, үйэлэргэ өйдөбүлэ өйдөөх дьонтон. Үөрэбин, олох иҥин оһуорун ойуулаһа уһанар, дэҥҥэ көстөр, дэгиттэр талаантан. Үөрэбин, куйаары куоһарар сири кытта силбиир, силлиһиннэрэ көрдөрөр киһи айар дьоҕуруттан. Афанасий Васильевич Чугунов хоһооннорун ити курдук айыы кыһатын үөрэнээччилэрэ аахтылар. Онуттан бу ытык киһибит бүгүн 85 сааһа кинини эҕэрдэлии биһиэхэ бүгүн ыалдьыппыт бар. Онуттан түмүккэ Константин Ролевич кинини, кини чугас дьонун, онуттан эҕэрдэлэ баҕаһынааҕы. Афанасий Васильевич бу үлэлии сириттэн Арктикатааҕы государственнай технологическай университет аатыттан, бэйэм ааппыттан, тойоттор руководство аатыттан, преподавателлэр, студеннар, бары үлэһиттэр аатыттан истиҥ эҕэрдэлиибит. 15 сааскын туолбутунан, туолбуккунан. Уонна билигин баҕарарым, баҕарарым этэ хаамый главный доруобуйата, доруобуйаҥ буоллун. Онно мин биһи Эйигин киэн туттан ааккын былаах курдук көтөҕөн быйыл үчүгэй баатык барытын мероприятиеларбытын ыытыахпыт. Махтал Константин Петрович, бүгүн бириэмэ булан бу курдук ытык киһини эҕэрдэлии, кини туһунан кыратык да буоллар кэпсии, биллэн турар алта мүнүүтэҕэ Афанасий Васильевич туһунан киһи кэпсээтэххэ элбэх буолла. Ыалай хас эмэ чаастаах эпиир биири булар. Онон махтанабыт бүгүн кэлэн бу кэпсээбиккэ сырдаппыккар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги биэрибитин салгыы ыытан иһэбит. Бу тыйыс тымныылаах Сахабыт сиригэр биллэн турар киһи тоҥмотугар хаппатыгар үчүгэй кууркалар баар буолуохтарын наада. Маныаха оттон маны этэн туран, билигин сыаны даҕаны ыарыы турар. Биһиги кэриспэндиэммит бу Аутлет Скандинавия маҕаһыыҥҥа тиийэн көрдө-иһиттэ. Олус үчүгэй 120-тэн тахса үгүс элбэх саҥа куркалар бааллар. Ону көрдөрөбүт. Кэнники кэмҥэ биллэр-көстөр компаниялар биһиги дойдубутугар санкцияларынан сибээстээн атыыларын тохтоторго күһэллибиттэрэ. Сыана уларыйар-тэлэрийэр кэмигэр импортердар союзтара компания бэйэтэ табыгастаах параллельнай импорт суолун тобулан, атыылааччыттан көнө ситиминэн атыылаһааччыга чэпчэки сыанаҕа хаачыстыбалаах табаары атыылыыр соруктаах нордическай быыстапканы тэрийэн ыытар. Союз импортеров компания параллельнай импорт эргиэнин тутуһар, ол эбэтэр оҥорон таһаарар фирма таҥаһын көнө суолунан атыылаһааччыга тиксэрэр кыахтанна. Биһиги хампаанньабыт оптовай сыанаҕа Скандинавия уонна Хотугу Америка дойдуларыттан бастыҥ табаардарын атыылаһар уонна Арассыыйа доҕордуу дойдуларын нөҥүө аҕалар. Манна биир үчүгэй өрүтэ диэн, киирэр нолуок харчытын арҕаа дойдуларга буолбакка, бэйэбит дойдубутугар төлүү олоробут. Бу маны толору өйдүүрбүт туһугар холобурда ылан көрүөххэ. Кыһыл саһыл тириитинэн оҥоһуллубут финскэй паарка сон. Иһин техора матырыйаалынан оҥорбуттар, бу иһигэр өссө бөрбүлүүт түүтэ баар. Ол аата бу паарка атын пааркалартан ордук сылаас буолар. Аны туран тас тириитэ сөллөр буолан кыһын да, дьыл да уларыйар кэмигэр кэтиэххэ сөп. Бу иннинэ маннык сону 49 тыһыынча хоккуобайга булар буоллаххытына, биһиги маҕаһыыммытыгар көнө сыанатынан 13 тыһыынча 9 мөһөөх солкуобайга турар. Аар-саарга аатырар Канада Гус Аляска соно маннык соннор үтүө өрүттэрэ диэн кинилэр 60 градус тымныыны тулуйар кыахтаахтар. Ис сылытар матырыйаала Арктика куһун түүтэ, оҥоһуллар сирэ Торонто куорат Канада судаарыстыбата. Бу көрөр соммутун 125 тыһыынча хоккуобай кэриҥэ харчыга эрэ ылар кыахтаахпыт. Ол эрэн манна параллельнай импорт көнө сыанатынан 45 тыһыынча 9 мөһөөх солкуобай буолар. Маны таһынан табаар арааһын булуохха сөп. Норвегия уонна Германия пуховиктара, Канада аатырбыт аляскалара, финскай дубленкалар, тирии соннор уонна да атыттар бааллар. Кыһыҥҥы тымныыны тулуйар пух перо, биопух, бөрбүлүү түүтүнэн оҥоһуллубут материалларынан тигии соннор үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Ол иһин да буолуо, күннэтэ маҕаһыын иһэ атыылаһааччыларынан мэлдьи толору, кинилэр табаар хаачыстыбатын уонна удамыр сыананы бэлиэтииллэр. Финскэй община истээх сон атыластым. Сыаналары үчүгэй, оттон үчүгэй скидка оҥороллор уонна өссө миэхэ ол прайс листэрэ это туох эрэ рекламнай туохтарын биэрбиттэрин иһин 2000 көҕүлүүр диэн этэ, ол иһин 2000 эмиэ көҕүрэттилэр. Бу кэтэн турар соммун атыылаһарга сананным. Наһаа сөбүлээтим, сылааһа уонна матырыйаала үчүгэйэ биллэр. Манна туох диэн эбэн этиэхпиний? Сөбүлээтим, ыллым. Билигин санаан кэлбитим, хаһан эрэ бу маҕаһыынтан өссө биир сон атыыласпыт эбиппин. Эмискэ өйдөөн кэлэн соһуйдум ээ. Аутлет Скандинавия маҕаһыын күн аайы сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Ярославскай уулусса 12 дробь 1 дьиэтигэр Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис этээһигэр лифт диэки хайысхаҕа баар сиргэ күүтэллэр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оҕолорго анаан «Тооку мин сөбүлүүр ойуулугум» диэн уруһуй күрэҕин биллэрэр. Кыттааччы уруһуй ханнык баҕар ньыматынан сөбүлүүр дьоруойун уруһуйдаан ыытар. Үлэлэри тохсунньу 27 күнүгэр диэри күнчээн собачка mail.ru электроннай аадырыспытыгар толору ааккын, уһуйааҥҥын, оскуолаҕын суруйан ыытаргын күүтэбит. Кыайыылаахтары олунньу бэһис күнүгэр билиэхпит. Уруһуйдуур дьоҕургун киэҥ эйгэҕэ көрдөр уонна тооку ойуулугу бу сигэннэн киирэн көр. Күндү көрөөччүлэрбит, эпиирбитин салгыы ыытабыт уонна студиябытыгар биһиги учараттаах, эмиэ сонун, иһитиннэриилээх ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук сыллата биһиги доруобуйабын оттон ыалдьыбаттарбыт даҕаны кэтэнэ, манана, көрүнэ сылдьарбыт үчүгэй. Онуоха бу диспансеризация диэни бары бэккэ билэр буолуохтааххыт. Бу туһунан билигин кэпсиэхпит. Нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыын иһэрэтэр Өрөсүкэтээҕи киин бырааһа Мария Николаевна Чукрова бүгүн хасырдан ыалдьыппыт. Мария Николаевна үтүө хасырдан. Үтүө хасырдан. Үтүө хасырданнан оттон бу Дьокуускай холобура хабан көрдөххө, бу балыыһалар түргэнник даҕаны киһи эрийэн тиийэр буолла, уонна бириэмэннэн чааһынан буолан киһи түргэнник элбэҕи ситиһэр. Оннотон диспансеризация туһунан. Төкүнүнэн, Ото бу неделя диспансеризация туһунан нэһилиэнньэ кэпсиир неделя буола турар сир. Аха, ол иһин боллаҕына бу телевидениенан, социальнай сетинэн бартынан тахсаммыт кэпсии хатыыбыт. Диспансеризация диэн бу киһи бырааба, бэйэтин доруобуйатын көрүнэрин туһунан быраап диэбит курдук сир. Ону бола элбэх киһи туһаммат. Ол гынан баран диспансеризацияны сыл аайы барыахтааххын. Сыл аайы диспансеризация эбэтэр сааскынан көрөн профилактический медицинский осмотр диэн бараллар. 39 саастарыгар дылы диспансеризацияны үс сылга биирдэ бараллар. Онтон түрден саастартан үөһэлэр сыл аайы барыахтаахтар. Тоҕо диэтэргин, бу диспансеризация киһи бэйэтэ доруобайбын дии санана сылдьар, ол гынан баран ыарыы уже хаҕаламмыт буолан сөп буолла дии. Ону билбэккэ сылдьарын анализтар нөҥүө, исследование нөҥүө быһаарыллар. Эрдэ көрөн Эрдэ көрөн быһаарыллыахтааххын. Холобура ити хаамай кутталлааҕа онкологическай ыарыылар бааллар дии. Олор буоллаҕына бүтэһик стадиятыгар биирдэ биллэллэр үксүн. Ону буоллаҕына бу маннык сыл аайы эн диспансеризация барар буоллаххына, эрдэттэн билэн, эрдэ стадиятыгар булан эмтэниини хаҕалыаххын сөп диэбит курдук. Сүрүн сыала не хатыр? Сүрүн сыала ол буоллаҕа дии. Аха, уонна буоллаҕына сүрүн сыала боростуой медосмотртан атына диэн туох ыарыылар сүрэх, тымыр ыарыыларын эрдэттэн быһаарыахха сөп да. Аны сахарнай диабет быһаарыллар ити диспансеризация кими анха. Уонна буоллаҕына тыҥа ыарыылара. Аха. Холобура элбэх киһи буоллаҕына туох диэн барбаттар. Үлэ кэмигэр кыайан барбаппыт. Бириэмэбит суох эйин дииллэр сөп. Ол гымата сылы быһа киһи бириэмэ булуон сөп буоллаҕа ди. Аха. Сылга биирдэ барарга батта. Бэйэн тускар. Хас биирдии киһи доруобуйата бэйэтин эппиэтинэһэ буоллаҕа. Аха. Бэйэн хайда бэйэҕин көрүнэҕин. Били ремоннанар массыына өр хулуспалырбат та ол курдук киһи эмиэ бээтин бириэмэ-бириэмэ көрүнэн да. Хыһын арытын. Бу уларытан диэбит курдук көрүнүөхтээх. Оччоҕуна биирдэ эрэ киһи үчүгэйдик олоруохтаах болудуровайдык. Вот бу диспансеризация диэн били хас арай быйыл бараллар игин диэн өйдөбүл бар булааччы ди. Ол оннук холобура эттим ди 18-тартан 39-тарыгар дылы үс сылга биирдэ бараллар. Ол ата 18-гар, сүүрбэ бииригэр, сүүрбэ түөрдүгэр оннук бара турар. Онтон түөрдүөнүн туолбут дьоннор түөрдүөннэртэн үөһээлэр бар сылаайы барыахтаах. Сылаайы бараллар. Потому что түөрдүөн кэнниттэн ол бу ыарыын элбиир буллаҕа. Аха, ол иһин түөрдүөн кэнниттэн уонна исследованиета элбээн биэрэр. Аха, холобура ол 39-тарыгар дылы кылгас соҕус буолар. Аха, хөп. Онтон түрдүннэрин кэнниттэн ити онкоскрининг диэн киирэн биэрэр. Онкоскрининг диэн болаан ол ыарыыны эрдэттэн быһаарарга диэн диэтин ди. Аны холобура эр дьоҥҥо ПСА диэн анализ ылаллар. Бу ыарахан уонна туох исследование бу диспансеризация киирэн турар сөп. Рак предстательной железы холобура хөп быһаарыллар. Аны буоллаҕына туох туттараллар кэрэ аҥардарга буоллаҕына маммография. Түөс искэҥин эрдэ стадия булуохха сөп. Уонна буола гинекологка обязательно көрдөрөллөр сөп. Ону таһынан уопсай били дьоҥҥо барытыгар хаан аналиһын туттаран. Уоннаттан диспансеризация өссө биир сүрүн сыала диэн ыарыы холор ыаддьа илик бу киһи. Ол гынан баран ыаддьыан сөп тоҕо үчүгэйдик аһаабат, да, хамсаммат, табах тардар, арыгы иһэр. Бу ону хуох оҥорор туһугар үлэлэһэллэр, быраастар эрдэттэн сүбэлииллэр. Эн холобура ыйааһыҥҥын түһэрдэххинэ уонна хамсанар буоллаххына, бу эйиэхэ холобура тымыр ыарыылара хайыыллар, кыччаан биэрэллэр. Аха. Төһөнөн киһи хамсанар даҕаны, хоччонон доруоба сылдьар буоллаҕа. Ону ити холобура миэхэ тус бэйэбэр бу хотуртаата Саха полистар сообщение СМС ыыттахтара ди бу диспансеризациян быйыл барыаххын наада диэн. Ону холобура мин доҕотторум, билэр дьонум, коллегаларым, а мин эмиэ барыахпын баҕарабын, ону хаттан билэбин, миэхэ оннук хурук кэлбэтэ дииллэр. Ити буоллаҕына эмиэ уопсай улахан программа буоллаҕа дебат нэһилиэнньэни кытта үлэлээһиҥҥэ. Ону буоллаҕына телефон нөҥүө суртарыахха сөп, поликлиникаҕа били 112 нүөмэргэ эрийэҕин уонна мин диспансеризация барыахпын баҕарабын диигин. Уонна ханнык поликлиникаҕа прикрепленныйгын этэҕин. Сөп? Аны бу атына диэн прикрепленный эрэ поликлиникаҕа барыахтаах. Атын сиргэ буолбатах. Тоҕо диэтэргин бу диспансеризация кэннэ эйин ыарыылаах балахын учуокка ылыахтаахтар. Ол иһин бэйэн балыһаҕар көрдөрүөх. Атын сиргэ көрдөрбүтүн кэннэ бу бэйэн балыһан билбэккэ хаалыа дии. Оны учуокка ылыллыбакка эмиэ мээнэ сылдьан хаалаҕын диэбит. Аны туран тэбит холобура үгүс киһи барыан баҕарар, оны бириэмэтинэн, үлэтинэн кыайан табыллыбат диэн. Манны хоттон баҕар туора хаҥа систиэмэтин токуйдаабыттар эбитэ дуу диэн иннэ. Онто биһиги бу здоровье харыстабылы министерствота ону өйдүүр была элбэх киһи. Аны буоллаҕына сылын аайы хаастаах дьоннорбут адьака эппитинэстээхтэр. Кинилэр сылын аайы бараллар хэп. Онто бу именно үлэлии сылдьар дьоннорбут барбаттар. Эдэр. Онно үлэлии сылдьаҥҥын ыадьан хаалыаххын сөп буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына онно утары бараммыт аҕыс чааска үлэлииллэр. Именно диспансеризация көрөргө. Поликлиникалар бары киэһэ аҕыска дылы туох баар поликлиникалар үлэлииллэр. Именно диспансеризацияҕа. Уонна буоллаҕына субботаҕа үлэлииллэр. Суббота күҥҥүтүгэр баран кэлиэххит сөп. Ону таһынан федеральный закон тахсыбыта. Үлэлии сылдьар киһи диспансеризация барара биир күн төлөнөр босхо тухтаах күннээх. Хокуонунан. Ону маннык үлэҕитигэр заявление хоруйаҕыт. Мин диспансеризация барабын диэн. Оччоҕуна маннык сокуонунан ол көҥүллэнэр. Миа такка жубуттара, эриһэ жубуттара, кэлэҕит баһас диэбиттэрэ. Онутун биллэн турда хаан иин аналиһа сырда эрдэ ылыллар ди. Ону оннук диэн эмиэ Ол кэмигэр бу кэпсэл олордохпут дии. Оннук диэн бу хаан аналиһын эрдэ ылыллар, то ол өйдөнөр хэп. Ол гынан баран икки барыан иннинэ 2 чаас аһаабатаххына Ол аналиһын сөп буолар. Ол эфирдээн баран барыаххын сөп эбит. Эфирдээн баран барыаххын сөп. Холестерин уонна глюкоза мээрэйдииллэр ол аччык искэ диэн. Отон улуус тыа дьоно улуустарыгар Улуустарыгар бээлэрин балыһаларыгар барытыгар. Ото Россия үрдүнэн бара турар диспансеризация. Киһи барыта барыахтаах. Төһөнөн эрдэ бараҕын, онно хоччунан эн бэйэн доруобуйаҕын билэҕин. Хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйата эппиэтинэстээх буолуохтаах. Уонна буоллаҕына Ити онкоскринингны эттим. Уонна хаама туох буоллаҕына тымыр уонна сүрэх ыарыыта дии. Элбэх киһи инбэлиит буолар, ити инфаркт, инсульт буолар дии. Бу манна эрдэттэн эмиэ билэҕин холобура. Кэн Эрдэтен билэҕин ыйааһынын улахан да, аха, табах тардар, эбэтэр аргы биирдэ чэйһэр да, ол гынан баран хамсаммакка сытар үлээн кэлэн барар. Бу киһи хотору кэминэн уонча сыл иһинэн холобура инсульт, инфаркт буолуон сөп диэн маннык уже биллэр холобура прогноз курдук буолар. Ону эрдэттэн бу бырааһы кытта көрсөн, кэпсэтэн, холестериҥҥын туттараҥҥын быһаардаххына, эн холобура ээ бу холестериным үрдээбит, давлением тахсыбыт диэн баран инсультохун инфарктын ким да баҕарбат буллаа. Дьэ, Мария Николаевнаҕа махтанабыт. Наһаа чэпчэкитик үчүгэй баатык быһаараҕын. Ылынар. Онон Киһи тиэн көрдөрүөн баҕарар. Хас биирдии оттон киһи доруобуйата ди олоҕо аһаа бэйэтиттэн тутулуктаах. Онон бу курдук доруобуйаҕытын баран көрдөрүнүҥ диэн ыҥырабыт. Мария Николаевна махтанабыт, онон ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бу түһүмэҕи түмүктээммит, реклама барабыт, саҥа чааһа көрсө. Сырдык ханаанан салайтаран саҕалыаҕыҥ саҥа күнү. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сир олохтоохторо ыраахтан-чугастан холбонон биһи ханаалбытын булан көрөр бар дьоммутугар эһиэхэ үтүө тыллары тулаҕатыгар. Этэҥҥэ чэбдик туруктаах бу үтүө сарсыарданы көрсүөххэ уонна үүммүт үтүө күҥҥэ биһиги махтаныахха. Бу күҥҥэ ылсыбыт дьыалаҕыт ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан тупсан истин. Биһиги саҥа күн өссө иккис түһүмэхпитигэр үктэннибит, өссө даҕаны ыалдьыттардаахпыт уонна эһиэхэ аналлаах сюжеттардаахпыт. Бастакы түһүмэххэ биһи эйиэхэ ити ытык дьоммут туһунан, ону тэҥэ бу киһи бэйэ туругун көрдөрүнэрин туһунан буоллун, итиэннэ Дугуйдаан Винокуров кэлэн ылдьыттаах буоллаҕына, бу иккис түһүмэххэ биһиэхэ буоллаҕына, кэлиэҕэ Сунтаар Элгээтиттэн Дьокуускай куоракка кэлэ сылдьар, үбүлүөйдээх кэнсиэргэ бэлэмнэ сылдьар Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Сергеевна Семенова. Кини дьэ бу киэһэтигэр хайдах бэлэмнэнэ сылдьарый, туох уратылаах буолуоҕай, ол туһунан кэпсии-ипсии бүгүн кини ыалдьыттан буолуоҕа. Аха, оннуттан кини үөрэтэн, иитэн таһаарбыт оҕолоро биһиги республикабытыгар биллэр ырыаһыттар олус элбэхтэр. Оннуттан сиһилии кэпсэтиэхпит, билсиэхпит. Итиэннэ Красноярскайтан бу Иван Ярыгин түһүлгэтиттэн дьэ күрэх хайдах хаамыытын сиһилии билиһиннэриэҕэ биһиги биир идэлээхпит Николай Бестинов. Ханата этэх хамаандаттан биһиги республикабыт сүүмэрдиир хамаандата тиийэн кыттар. Хас эмэ ыйааһыҥҥа бөҕөстөрбүт бу турнирга кыттыыны ылыахтар. Онуттан хайдах кинилэргэ биһи биллэн турар кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Онно саамай сүрүнэ диэн кыһыл көмүс элбэх мэтээллэри. Инньэ диэн тураммыт билигин бу чааска күн-дьыл туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда киин улуустарга температура 5-2-5-3, күнүһүн 4-6, 4-8. Илин эҥэргэ сарсыарда 4-6, 5-3, күнүһүн 4-3, 4-6. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 35, 4-3, күнүһүн 32, 35. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4-7, 5, күнүһүн 37, 4-5. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 4-4, 4-8, күнүһүн 4-1, 4-3. Арҕаа улуустарга 4-2, 4-5, күнүһүн 31, 38. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 34, 4-3, күнүһүн 30, 39. Дьааҥыга сарсыарда 4-6, 4-8, күнүһүн 38, 4-7. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 38, 4-7, күнүһүн 32, 4-1. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 4-6 градус тымныы, салгын баттаҕына 763 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ биир күүһүрэр түгэнигэр 3 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 4-4, 4-6 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитинэллэр. Оҕолор оскуолаҕа үөрэммэттэр. Ол да буоллартан дьиэлэригэр олорон эрэн үөрэн олороллор, онон бүгүҥҥү күҥҥэ үөрэх үлэ таһаарыылаах буоллун, билигин сарсыардааҥҥы сонуннар. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт эфирга Алексей Степанов. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар анал көмө программа олунньу ый сүүрбэ күнүттэн саҕаланыа. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. Бүгүҥҥү күн туругунан оҕолору өйүүр көмө бырагырааммата чопчуланна. Ол курдук 21 күн устата оҕолор психологтары, педагогтары уонна мэдиссиинэ үлэһиттэрин кытта үлэлэһиэхтэрэ. Саҥа бырайыакка хапсарга олунньу маҥнайгы күнүттэн сайаапканы ылан саҕалыахтара. Оҕо сааһыттан уонна доруобуйатын тутуругуттан көрөн, бэйэтигэр сөп түбэһэр бырагыраамманан эрчийиэхтэрэ. Эрчиллиигэ оҕо улахан киһи аралдьыттаах кэлэрэ булгуччулаах. Майга общественнай кииҥҥэ бойобуой дьайыыга кыттааччылар дьиэ кэргэттэрин кытары көрсүһүү тэрийдилэр. Көрсүһүүгэ байыаннай комиссариаттан, Майатааҕы поликлиникаттан, улуустааҕы социальнай харалта управлениетыттан тустаах үлэһиттэр кыттыыны ыллылар, иһитиннэриини оҥордулар. Улууска араас хайысхалаах, элбэх кэмнээх көмөлөр оҥоһуллан туралларын бэлиэтээтилэр. Успуорт, култуура салаатыгар араас хабааннаах көмөнү оҥороллорун эттилэр. Майаҕа үлэлиир Түмэн общественнай түмсүү бастакы хомуур саҕаланыаҕыттан туора турбакка биир бастыгынан күүс-көмө буолар. Бу күнүгэр диэри общественнай түмсүүлэри түмэн үгүс өрүттээх үлэни ыытар. Хамсааһын өрөспүүбүлүкэтээҕи волонтердар хамсааһыннарын кытта ыкса үлэлэһэн Майаҕа волонтерскай хамсааһыны салайар. Бүгүн ити кыргыттарбытын буоллаах холобура эһи статускут олох уларыйан турар дьиэҕитин уоккутун оҕолоргутун иитиитигэр уонна бу майаҕа буола турар араас общественный кыттыыларга активнайдык кыттын уонна бу волонтерскай группаҕа кэлэҥҥи кыттыһын бары бииргэ буолуоххайын диэбиппэр оттон бары сөбүлэстилэр. Онон оттон бу биһи түмсүүбүтүгэр эмиэ өссө күүс эбиллэр. Кинилэр көмөлөрүнэн эмиэ уонна бу общественниктэр көмөлөрүнэн барыттан көмөлөөммүт кыайыы туһугар бары бииргэ буолан, бары тутуһан үлэлиэхпит, хамсыахпыт диэммит саныыбыт. Киин куоракка саха омук саамай тэнийбит дьону түмэр бастыҥын күүтэ оһуокай туһунан төгүрүк остуол буолла. Тэрээһиҥҥэ чинчийээччилэр, култуура үлэһиттэрэ, театр, уопсастыбаннай тэриллиилэр, оһуокайы таһарааччылар уонна даатыттар кытыннылар. Көрсүһүүнү Кыыл Уола аатынан Үҥкүү национальнай театра итиэннэ Арктикатааҕы култуура уонна искусство судаарыстыбаннай института тэрийдэ. Санаттахха, былырыын оһуокайы Россия норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сүдү эбийиэгинэн быһыытынан билиммиттэрэ. Онон сиэттэрэн мустубут дьон оһуокай сайдыытын, билиҥҥи таһымын, көлүөнэтэ көлүөнэҕэ бэриллэн тыыннаах хаалар суолтатын ырыттылар. Араас хайысхаларынан оһуокай инники сайдыытыгар уонна бу эдэр ыччаты чугаһатыы да көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бара турарын курдук олохтоохтук киллэрэн үлэни ыытар туһунан бу кэпсэтии барыаҕа. Онтон маны этэр буоллахха үҥкүү театра бу Саха государственный үҥкүү ансамбль саҕаттан күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы оһуокайбытын өрө тутан бу сүдү улахан ааты оһуокай үҥкүүтэ ылыныыта Россия үрдүнэн биир бастыҥ тугу эбийиэгинэн ааттаннаҕа дии. Онно киллэрбит кылаата өҥөтө улахан. Норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах гроссмейстер Борис Грачев эдэр саахыматчыттарга маастар-кылааһы ыытта. Аан дойду таһымнаах саахыматчыт билиитин-көрүүтүн үллэһиннэ, итиэннэ кэккэ албастары көрдөрдө. Биллэр-көстөр саахыматчыты истэ сүүрбэттэн тахса оҕомоһунна. Россия Кубогын иһинэн ыытыллар тэрээһин барыта республикатааҕы дуомат саахымат киинигэр ыытыллар. Тохсунньу 28 күнүгэр диэри атын да гроссмейстердар маастар-кылаастары ыытыахтара. Я очень доволен тем, как прошел мастер-класс. Была, что очень важно для лектора, очень часто ответная реакция. Я видел, как ребята пытаются погружаться в то, о чем я рассказываю. И, в общем, меня приятно, приятно, можно сказать, удивил их уровень и то, как они отвечали на поставленные задачи. Манан сарсыардааҥҥы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин бэрт кылгастык эһиитэр суруктаргытыгар тохтуубут. Үтүө күннэн балтарбытын Настяны, Диананы, Санаяны, Самананы, бырааттарбытын Долону, Уйгуну студент ааспыт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Үөрэххитигэр ситиһиилэри Сунтаартан суруйаллар. Уус Алдан Найахытыттан төрүттээх Хаҥалас Сумулугар олорор бииргэ устудьуоннаабыт дьүөгэбитин Дария Владимировнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин уонна тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрбиппит 4-5 сылынан бииргэ үөрэммит устудьуоннарбын эҕэрдэлиибин кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу. Курс бииргэ үөрэммит кыыскыт Надежда Габышева Намтан эҕэрдэтин ыытар. Баһаалыста ааҕа охсун диэбит э ааҕын ааҕын диэбит. Күндү Александра Васильевна Данилованы Сунтаарга олорор бииргэ ИАС-хаты үөрэммит дьүөгэбитин төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. 68 сыллаах агроном выпускниктара Покровскай куорат Доруобай буол, баһаалыста бу илдьиппин Александра Васильевнаҕа. тиэрдин диэбиттэр. Онон Александра Сергеевна истэрэ буоллаххына эйиэхэ дьонуҥ, дьүөгэлэриҥ, тэҥҥэ үөрэммит студеннарын эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ыалдьымаҥ, этэҥҥэ чөл туруктаах сылдьыҥ, күлүҥ-үөрүҥ, мичилийиҥ, хас биирдии үүнэр күнтэн эһиги дуоһуйууну ылыҥ. Билигин салгыы гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр күн саҕаланыыта долгуйан ыгылыйыаҥ эрээри, күн икки саҥара чэпчэкитик ааһыаҕа. Куттаммакка харса суох бэйэҥ санааҕын этэ үөрэн. Оҕус бэлиэлээхтэр туолбат ыра санаалары өрө тутан баран сылдьыма, дьону кытта судургутук биир тылы булуоҥ. Ахтар саныыр доҕоргун кытта сибээһи олохтоо. Игирэлэр, үлэҕэр уонна тус сыалгын ситиһэргэр уустук буолуо, кыраттан ньиэрбинэйдээн, санааҕа ылларан күүскүн барытын барыыгын. Итиэннэ үгүс игирэлэри бүгүн билэр дьону аралдьытыахтара, ким эрэ сүбэҕэ наадыйар, ким эрэ көннөрү сэлэһээри. Араак бэлиэлээхтэр дьылыбай кэпсэтиини сарсыардаттан ыытыма, мөккүөр этиһии тахсар чинчилээх. Үлэни өрө туппакка, чугас дьоҥҥор көмөлөһөр туһунан толкуйдууруҥ оруннаах. Хахай бэлиэлээхтэр сарсыарда үтүө сонун эн сүргэҕин көтөҕүө. Ситиһии үрдүк чыпчаалын саҥалаах-иҥэлээх хахайдар дабайыахтара. Элбэх кэпсэтиилэр, айан-сырыы баар буолуо. Кыыс бэлиэлээхтэр чуумпу эрээри олус интэриэһинэй күн күүтэр, солуута суохха бириэмэҕин бараама, спордунан дьарыктанар туһунан санааларгын түргэнник олоххо киллэр диэн сулустар эйэхэтэллэр. Бүгүҥҥэннэн эрэ олорума. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ сулустар мөккүөртэн куота сытаа диэн сүбэлииллэр. Биир үксүн үлэ туһуттан тахсар. Хапсыһыыга киирэн биэримэ, эн үтүө майгыгын туһаныан баҕалаах элбэх. Скорпион бэлиэлээхтэр сылааҕын таһаарыан, көхтөөхтүк, туһалаахтык сынньан, аймахтаргын кытта сибээһи олохтоо, дьонноох киһи тутайбат. Охчут бэлиэлээхтэр боччумнаах соруктары күн икки саҥарыгар быһаар, бу күн икки бүк болҕомтолоох буол. Дьыаланы тиһэҕэр тиэрт, ортотунан атыҥҥа көһүмэ. Күүһү-уоҕу үлэҕэ туһаай. Чубуку бэлиэлээхтэрэ өркүүппүт үтүө көрсүһүүлэр истиҥ кэпсэтии бу күн эн сүргэҕин көтөҕүө, Атыны толкуйдаан үлэҕиттэн сэмэлэниэххин сөп, былааныҥ элбэхтэ уларыйар чинчилээх, кытаатан сыалгын ситис. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр өйдөөх өйүнэн өлөртөн куотар, бэйэҥ туһэн биэрбэтэххинэ күнүҥ чэпчэкитик ааһыа, эн санааларгын өйүүр дьон үгүс. Ситиһии, эн аргыһыҥ, сыыһа-халты туттан үргүтүмэ. Туораттан көмөҕө эрэ эрэнэр балыктар кыратык да буоллар, бэйэҕит хамсана сатааҥ. Саҥа саҕалаан эрэр дьыалаҕын быраҕан, ыраах тиийиэҥ суоҕа. Үчүгэй түмүгү ситиһэргэ күүскэ үлэлиэххин уонна түмүллүөххүн наада. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннары саргыы сэргээн болҕойон көрүҥ. Нуучча робота Промобот бэһис сериятэ оскуолаларга оҕолору үөрэтэн саҕалаата. Промобот компания иһитиннэрэринэн Индия Нью-Дели куоратын сүрүн оскуолаларыгар роботтар араас дисциплиналаргар үөрэтиэхтэрэ. Робот уруоктары үөрэтэрин таһынан эбии лабораторнай стенда быһыытынан эмиэ туттуохтара. Онон оскуола үөрэнээччилэрэ программированиеҕа, электроникаҕа үөрэниэхтэрэ. Бу маннык нуучча роботынан. Саха киинэтэ аан дойдуга ол курдук Максим уонна Евгения Арбугаевтар киинэлэрэ Оскар номинаныгар киирдилэр. Ол курдук Америка киин академията аан дойдутааҕы Оскар сүрүн киинэ бириэмийэтигэр номинаннары биллэрдэ. Саха сириттэн Максим уонна Евгения Арбугаевтар «Выход» диэн киинэлэрэ биэс претендент иһигэр киирдэ. Ол курдук бастыҥ кылгас кээмэйдээх документальнай киинэ диэн номинация статуэткатын ылыыга киирсэллэр Оскар лауреаттар ааттарын кулун тутар 12 күнүгэр биллиэҕэ. Бу күннэргэ Дьокуускайга Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын кубогар саахымакка кубок күрэхтэһиитэ буола турар. Манна буллар аан дойду таһымнаах гроссмейстердара Россия эр дьонун сборнай командатын старший тренер Михаил Кабали уонна Россия самай Оттон көрдөрбөппүт да. Валадар Мурзин биэһэн тымныыга мэлдьи хомусутугар онон өссө даҕаны ситиһиилэр баҕарабыт. Кылама тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүөнү үксэтиҥ, кэрэни кэрэхсээҥ, ол курдук билигин биһиги Бэрдьигэстээххэ тиийэбит. Бэрдьигэстээххэ икки сылтан бэттэх эдэрдиин эмэнниин бальнай үҥкүүнэн утумнаахтык дьарыктаналлар. Ол курдук Ренессанс үҥкүү бөлөҕүн кытары биһиги улуустааҕы кэрэспэндьиэммит баран сиһилии көрүстэ, кэпсэттэ, көрөххө. Мэхээлэ Дьөгүөрэп аатынан сынньалаҥ киинэ вальс алыптаах матыыбынан туолар. Бүгүн киэһэ Ренессанс бальнай үҥкүү бөлөҕүн хореограф Алексей Попов дьарыктыыр. Отечественнай бальнай үҥкүүлэр улаата буоллаҕына уон сэттис үйэттэн саҕалаан бу билиҥҥи кэмҥэ дылы үөрэтэбит. Холобур. Уонна зарубежнайтан ити латиноамериканская программа диэн бар. Европейская программа. Онтон дьэ бу хаҕалаан латиноамериканскайга быйыл ылсыахтаахпыт. Бастакы үҥкүүлэрбит туран эрэллэр. Ча-ча-ча буоллун, эти Чарльстон киирэн биэрэр, уонна народнайдар эмиэ бааллар. Испанскай, корейскай, оннуттан өссө даҕаны элбэх программа баар плаҥҥа. Араас саастаах, идэлээх, үлэлээх-хамнастаах, ол эрээри үҥкүүнү ис дууһаларыттан таптыыр отучча дьон бу бөлөххө мусталлар. Прокопий Жирков улууска бальнай үҥкүү аксакаала. Устудьуоннуур кэмнэриттэн саҕалаан күн бүгүн 82 сааһыгар да тиийдэр бу дьарыгын илдьэ сылдьар. Бальнай үҥкүүнү, вальсы, краковиат, түстүөп, полька курдук үҥкүүлэри постоянно үҥкүүлэһэр этим. Ол иһин билигин билигин ити урукку санааларбын өрө көтөҕөн бу мааны үҥкүү ансаамбыл тэриллибитэ. Оннуттан бу бэйэм баҕа өттүбүнэн төһө да сааһырдарбын хайдах да үҥкүүлүөхпүн баҕарабын. Прокопий Жирков Ренессанстар бастаан тэриллиилэригэр сүрүн тыл көтөҕөөччү, түмээччи киһинэн буолбута. Бу төгүрүк икки сыл иһигэр дьаныардаах дьарык түмүгэр ситиһиилэр, кыайыылар үгүстэр. Кэлэҥҥин боруобалаа диэбитэ. Ол боруобалаан конкурска онлайҥҥа кыттаммыт эмискэ ва икки үстэн тахха параттан серебро буолаабыт. Серебряные призеры. Онтон ыла аны бачча миэстэлэһэн бараҥҥыт уонна уже хаалларбаккыт, уже он очно бараҥҥа кыттаҕыт диэн аны очно тиийэммит эмиэ миэстэлэһэн хааллыбыт. Он инньэ гынаммыт республикаҕа икки төгүллээх серебряный призер, иккитэ бастаан, бастаан турардаахпын. Ренессанстар нэһилиэк да, улуус да таһымнаах культурнай, маассабай, спортивнай тэрээһиннэри үҥкүүнэн киэргэтэллэр. Хас биирдии нүөмэрдэрин чочуйан, таҥастарын-саптарын сөрү-сөпкө булан-талан сүҥкэн үлэ барар. Americano, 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 sienta che do fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma si bevi whisky and soda. Poi siete disturbati. Бу Ренессанс үҥкүү бөлөҕөр сылдьыбыппыттан олус астынабын. Тоҕо диэтэххинэ манна били куруук маннык тонусы сылдьаҕын. Оннуттан олох интэриэһинэй. Боростуой пенсионер курдук дьиэҕэ олорон хаалбаккын. Онно манна кэлэн араас үҥкүүгэ үҥкүүлүүгүн, арааһынай мероприятиеларга кыттаҕын. Эдэр да дьоннору кытта араас хастаах дьоннор сылдьаллар. Биһи курдук хастаах да дьоннор бааллар, эдэрдэр бааллар, орто хаастаахтар бааллар. Онно күннээҕи били дьиэ үлэтиттэн, оннук түбүктэн игин сынньанаҕын. Онон манна дьону кытта алтыһаҕын. Сүрдээх үчүгэй уонна бэйэҕин эдэр курдук сананаҕын. Үҥкүүгэ киһи хамсанар буолан туһунан сэрээккэ кэриэтэ. Эрчимирэҕин, өйүҥ-санааҥ чэбдигирэр, настарыанньаланаҕын. Онон бар дьоммутун үҥкүүнү таптааҥ, кэлиҥ, биһиэхэ кыттыһыҥ, кэрэнэн арыалланан олоруҥ диэн ренессанстар ыҥыраллар. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аделена Тастырова, Иван Слепцов. Күндү көрөөччүлэр, биһиги оттон салгыы Бэрдьигэстээххэ ити курдук бальнай үҥкүүнэн дьарыктанар бу олохторун күннэтэ киэргэтэр биһиги биир дойдулаахтарбытын көрдүбүт. Бүгүн ото биһиги ыалдьыттаахпыт кини кэлиэ диэн эһиэхэ биэрибит саҥа саҕаланыаҕыттан этэ биллэрэ олоробут. Ол курдук болунньу онус күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөөтөн норуоттар доҕордолорун дьиэтигэр үбүлүөйдээх ыалыгар анаан бар дьонугар мин дьолум ырыата диэн айар киэһэтин бу кини ырыаларынан оҕолорун кыттыылаах киэһэтин бэлэмнээри сылдьар, Сунтаар Элгээтиттэн кэлэ сылдьар Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Сергеевна Семенова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан бу үбүлүөйдээх тэрээһин буолаары турарынан эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Олус хас да сыл бу бэлэмнэнэн, долгуйан дьэ бу кэллэ. Бэлэмнэнии хайдаа уопсайынан? Чугаһаата. Республика араас муннуктарыттан хомуйталаан үөрэппит оҕолорбун уонна ырыа аргыстаах доҕотторбун мунньан бэлэмнэнии бара турар. Араас улуустартан хомуйар ыарахаттардаах. Чон оҕолорум бар иннинэн буолан мустаары сылдьабыт. Биир сценаҕа, биир күн, биир эрэ концерт. Бу концертканан оттон механыахпар бэлэмнини саҕаламмыт ырааттаҕа буолуо дии. Бу холобура биэс түөрт ыйынраат түөртэ концерттир эпин диэн буолбатаа буолуо дии Мария Оннук эрдэттэн былааннаммытым. Дьиҥэ биэһэн сааспар баҕарбытым. Онтон чэ тоҕорон тохтообута, кыаллыбатаҕа, онтон ол иһин биэһэн биэс сааспар оҥоруохха диэн үөрэнээччилэрим даҕаны туруорсан. Онтон уже алтуон сааспар арыычча энергия миин аҕыйыа дии. Онно ол барыларын мунньар уже наһаа ыраатан-ыраатан иһэр диэммитчэ. Билигин ровно кэмэ быһылаах диэн. Ону ти эттиҥ ди үөрэнээччилэрим этиилэринэн диэтин дьон. Ну ти домисольке да бөлөх буоллун, усена эстрадаҕа биллэр ырыһыттар үөрэппит оҕолорун ол элбэх буоллахтара дии. Элбэхтэр. Дьиҥэ бу ман бу концертпын да мин отменяйдаабытым. Дьиҥэр. Ону ти Юаным туруорсан, дуоланым тохтотон кэбистиҥ диэн билити күһүҥҥү араас быһыы-майгы буолбутугар санаам түһэн ээ чэ оҥорбоппун диэбитим. Онтон тиһим биир оҕолорум давайте давайте диэннэр ол иһинчэ оҥорон кэбиһиэххэ диэммит. Учууталларым бу Дьокуускайга хаалан Отой бэлэмнэтэ сылдьаллар дии. Үөһ аллара тутан. Дуоланым үөһ аллара таһааран бу НВК-ҕа кэпсэтэн. Баһалса миин онно манна таһаарыма вот. Биир концертка дьоннор кэлиэхтэрэ онно манна тахсаһана ох диэппин. О истибэт отой. Да дьон Дьон көрүөхтээх эргэ билиэхтээх билиэн буоллаҕа. наада. Энник чигра. Мария Көрүөн Георгиевна, наада. Сунтаарга бу Элгээйигэ эн үлэн хамнаһан туһунан, күннээҕи олоҕун туһунан бүгүн кыратык биһиэхэ кэпсээтэргин бу арый кэнсиэттэн тэйэ түстэх. Та мин Элгээйигэ үөрэхпин бүтэрээт тиийэн үлэлээбитим, 35 сыл үлэлээтим. Где родился, там и пригодился диэбит өс хоһооно. Хоһоонун курдук. Искусство школатыгар үлэлиибин. Мин фортепиано учууталабын. Фортепианон үөрэтэбин оҕолорго. Уонна ырыа хоббим курдук. Хобби гынан клубка, народный коллективка үлэлиибин. Дуоламмынаан, дуолан кэргэнинээн, оҕолорбунаан бииргэ. Уһуй бу оҕолоргун кытта тэҥҥэ үлэлии сылдьаҕын. Тэҥҥэ үлэлиибин. Үөрэтэбин аттыбар ыртынарын. Оттон бу бүгүҥҥү оҕолортон, олор үөрэнээччилэртэн диэти ансамбл дьарыктыыр оҕолордооххун. Бүгүҥҥү оҕолортон диэн? Ото бу Барларын дьарыктыы сылдьабын. Билигин бу ити домисольки бөлөхтө курдук буолун хаҥа ааттары, хаҥа оҕолору таһаарартын. Элгээйгэн оҕолору Элгээйгэ оҕолордоохпут. Аха, мин хореографтаахпын Ульяна Васильевна диэн. Кинини кыттан Кэрчээне диэн оҕолор кыргыттар группаларын тэрийбиппит. Концерт кэлиэхтэрэ. Үлэлэһэбит. Ото бу лол домисольки да буоллун ди, хин сырыы баһыртахха бу аңардас республика иһин буолбакка аан дойду Россия да буоллун ди. Уонна ол оҕолор билигин бэлиэр ыал ийэлэрэ, амарах аҕалара болор олороллор, наһаа үчүгэй онно. Бары үлэһиттэр, араас эйгэҕэ үлэлииллэр. Ол араас эйгэҕэ үлэлиир оҕолору хомуйталаан уже ыал ийэлэрин аҕаларын хомуйталаан сыана таһаарарбыттан астынабын аҕай астына аҕай сылдьабын. Оттон о бу анаан минээн бу тэрээһиҥҥэ эн холобура өр көрбөтөх холобура баҕар үөрэнээччигин көрөөр сылдьарыҥ буолуо дии. Оннук, бааллар. Ким эрэ хантан эрэ анаан минээн ыраах иртэн көтөн кэлбитэ буолуо. Ини кырдык кэпсээлэ. Мирнэйтэн иҥкэлиэхтээхтэр, вообще көрбөккө сылдьар оҕолорум. Ньурбаттан, араас улуустартан кэлэллэр, онно өссө омук иригэр олороллор. Ол омук сиригэр олорор оҕолорум били аныгы технология көмөтүнэн кыттыһаары сылдьаллар. Дубайга олорор биир кыыс, Израильга, Америкаҕа наачуйдук үлэлии сылдьар кыыс баар. Улахан компанияҕа. Аха. Онон били кыра эрдэҕиттэн ыллыыр, туойар, араас искусство көрүҥүнэн дьарыктанар оҕо успешный киһи буолар. Ол точно. Ото бу эйиэхэ дьарыктанар оҕолор дии, дьоллоох оҕолор буолар буолар. Кинилэр бу талааннара, дьоҕурдара арыллар дии. Онуттан эн бэйэҥ бу учуутал, уһуйааччы быһыытынан оҕолорго оттон кинилэргэ хаама ирдэбилиҥ тугуй? Эппиэтинэстээх буолуу, эппит тылгар туруу. Хайдах арыйаҕын кинилэри бу сыанаҕа толлубат, арыллар? Саха оҕотун дьарыктыыр ыарахан оҕус ээ. Потому что хаамай ыарахан мин саныырбар мимикаларыгар үлэ. Ча ыллыыллар, оҕо барта, саха барта таланнахчы. Саха таланнахпай омуге. Онтон же били хырайбытын аһарбыт, мичээрдиирбит, самай үлэлээх ол. Симиктэрбит. Хадар тоҥ, тоҥнорбут, испитигэр тутабыт. Испитигэр тутаммаһыдьабыт, таспытыгар мээнэ таһаарбаппыт. Дьон онно күстээх үлэ онно барар. Психология диye. Даже били манны киирэн кэллэхтэринэ сыыһа киирэн кэллигит диэмин төптөрө таһаарааччы. Оччоҕуна мичээрдээбитинэн киирэллэр. Мичээр иһи мичээрдээбитинэн дорооболоһуохтааххыт дии. Ол иһин биин көрдүөр маны ырбайа сылдьаллар. Автоматически. Бу сын олунньу онус күнүгэр буолар дии. Олунньу онус Биир күнүгэр концерт. Биир эрэ концерт. Дьэ, манна бу Дамис оти оҕолорун кыттыахтар, оны сахат оти ис хоһоонун кыратык Тутула сэгэтэн кэпсээтэххинэ. Тутула. Ота Элгэйитте народный коллектив оһор кыргыттар ансамбльлары келер, эрчименер дьоннор келиэхтэрэ, уоланнар келиэхтэрэ Сунтаартан хомуйдум. Били саҥарыаҕам скрипичный күлүү сылбыттара ди уоланнар. Аха, олорум бааллар. Бастакы хараҥаччыларым Сулусчаналар диэн бааллар. Уонна Stars, Mon, Smile, игн раз группа бар табар этиһеп. Оны били дьоннор эйе хадамисолькалар эре үчүгэй ансамбльлар диэн өйдөбүллэхтэр. Бар үчүгэйдер этэ. Дьэ ол үчүгэй көстүбэккэ хаалбыт ансамбльларым көстүөхтэрэ. Уонна мин ырыа куттаах доҕотторум Анастасия Готовцева, Айталина Адамова мин ырыаларбын ыллыахтара. Биир көрөмү кыргыттарым. Эрчим ыллыаҕа мин ырыабын айгылаан ыллыахтаах Вероника Степанова, Сея Ола. Чэ, специально мин ырыабын көтүтэ кэлиэхтээхтэр көмөлөһө миэхэ. Ити бар хаҥыр үрэхтэнилere болуду битер. Үксэ хаҥыр үрэхтэниитэ буолар. Ырыабын көтүтэ диэн хасүтүгэтте. Honun болар булла. Сонун, аха, саҥарыалар. Бары келен түпсен инник учуталларын уруйдуай халды. Аны биддер диye. Бирдере. Onun кыдаатын. Билет бүтен эрер. Шыкыты эрәттер, онда келин эрәттер халдылар. Онон ыксыктарына да ким көрөөн багала. Дионоттон бу оҕолоруҥ, бу үйреппит оҕолоруҥ эйигин кэнсиэтте диэн туруорсан бу курдугуттан долгутуулаах күҥҥэ чугаһаабытынан өссө дөглэҕэр далиибит. Онуттан үрдүк таһымнаахтык астын. Онуттан өссө ыллам ырыалары эйигиттэн бырыаяччыттан биһиги күүтэбит. Оҕолор онуттан бааттаах артистарбыт толоруларыгар. Оннотун талааннаах, жоҕурдаах бу ылбаҕай ырыаны тарҕатар эн ырыаҕын көтүтэр ырыаһыттар элбии турдуннар. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги реклама тохтуубут, ол күнүттэн эпиэргэр киллиэхпит биһини кытта бииргэ буолуҥ, өссө даҕаны кэпсиирбит, сырдатарбыт, бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар үгүс. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги оттон биэриибит түмүктүүр түһүмэрүктэннибит. Саха национальнай көрдөр иһитинэр хампаанньата эһиэхэ оттон бу ордук саҥа күн, онтон датына редакциялар кэккэ тэрээһиннэри, оонньуулары уонна ыҥырыылары оҥороллор. Саҥа сонун проекттар даҕаны, биэриилэр даҕаны итиэннэ дьону көҕүлүүр күрэстэр, күрэхтэр эмиэ бара тураллар. Ол курдук оҕолорго аналлаах үлэлэри олунньу хэттис күнүгэр диэри эһиги сценарийдаргытын ытыаххытын сөп. Ол курдук нуул уонна 5 саастаах оҕолорго туһуламмыт 4 мүнүүтэҕэ диэри уһуннаах мультсериал пилотнай серията эбэтэр аниматик бу үлэтин ыытыаххытын наада. Толору сценарийа оҕону иитэр, үөрэтэр, толкуйдатар уонна оҕо болҕомтотун тардар сценарий суруйан ыытыаххытын сөп. Саҥаны айан тутан таһааран баҕалаах үгүс идеялаах дьоҕурдаах дьонтон үлэлэри күүтэллэр. НВК 2022 собачка.mail.ru диэн электронный адреска күүтэллэр. Конкурска кыттыы босхо, биир ааптар хас даҕаны үлэни ыытан сөп, хааччах суох. Сиһилии НВК Саха онлайн сайтыгар киирэн информацияны көрүҥ, истиҥ, билсиҥ. Бу мультиктарга сценарий ааптарынан буолаҥҥыт, эһиги суруйбут бу мультик барыла телевидение көстүөн сөп. Наһаа үчүгэй. Холобур, тот күн бүгүн бу ити тооку сахалыы аха мультиктар көрө сылдьаллар, оҕолор олус сөбүлүүллэр. Ити курдук сценарийдаах, ити курдук тутуллаах, уонна оҕо көрдө даҕаны кини болҕомтотун тардар мультигы эһиги айан суруйан ыытыаххытын сөп, онон кытаатыҥ, түгэни мүлчү тутумаҥ диэтибит. WhatsApp-тарга тохтуохха манна эҕэрдэ кэлэ сытар, ону баттыыбын Нам Хамаҕатта улууһун нэһилиэгин эркин эр дьон түмсүүтүгэр эҕэрдэ, өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт диэн суруйбуттар. Сөп, дьэ курдук илдьиттэргитин суруйа ыыта олороруҥ диибит. Оҕобутун Игнатьев Валентины күн сирин көрбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үөрэххэр, олоххор үрдүк ситиһиини, дабайыыны, кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ сырыт, кууһабыт сыллыыбыт, ийэҥ, убайыҥ уонна эбээҥ эҕэрдэлэрин, илдьиттэрин ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит, иннибит хоту баран иһиэҕиҥ, онуттан билигин салгыы иһиэххинэн информационный олус бөлөһүттэрэ хонуннары бэлэмнээн таһаараллар, ону билиһиннэрэн туран көрдөрүбүт болҕойуҥ. Үтүө асырданан эһиги сонуннары көрөҕүт, эфиргэ Алексей Степанов. Кулун тутар ыйтан 21 сылга ойуур баһаарыттан эмсэҕэлээбит Горнай улууһун Бэс Күөлүгэр саҥа олох диэн бырайыак олоххо киириэҕэ. Ол курдук Ситим коммерческайа суох тэрилтэ тустаах программата дойду президенин гранын фондатыгар кыттан кыайыылаах буолла. Кыайыы сууммата 1 мөлүйүөн кэриҥэ буолар. Бу харчыннан экологическай үлэни, сэлиэнньэ сирин-уотун ыраастааһыҥҥа, халаан уутун содулун туоратарга уонна түөлбэлэри көҕөрдөргө туттуохтара. Бырайыак сүрүн уратыта диэн, тыа сирин хас биирдии олохтооҕо тулалыыр эйгэни чөлүгэр түһэрэргэ тус кылаатын киллэриэҕэ. Барыта 300 титирик маһы уонна 500 сибэккини олордуохтара. Бүлүү улууһугар былырыын үөрэх тэрилтэлэрин өрөмүөннээһиҥҥэ улахан болҕомто ууруллубута. Федеральнай барыл иитинэн икки оскуола олоччу саҥардыллыбыта. Ону тэҥэ улуус бүддьүөтүттэн эбии үп көрөннөр тыа сирин үгүс оскуолаларын өрөмүөннээбиттэрэ. Холобура, Халбаакы нэһилиэгин орто оскуолатыгар хапытаальнай өрөмүөҥҥэ оройуон хааһынатыттан 20 мөлүйүөн тыырыллан үөрэх кыһатын ис-тас бараанын уларыттылар. Онон билигин оскуолаҕа оҕо билиини ыларыгар усулуобуйа барыта олохтонно. Туох баар хара муостата, муостата туох баар истиэнэтин гипсокартоннаан уларытан оҥордулар, аныгылыы көстүүлээх гына оттон көрүҥ биэрэн оҥорон таһаардылар. Ону таһынан түннүктэрин туох стеклопакет түннүктэргэ бүтүннүү уларыттылар. Потолога эмиэ плиточнай буолла, уота-күөһэ саҥардылынна. Ону таһынан оттон туох баар ааннара, пожарнай ааннарын иин барытын уларыттылар. Инньэ гынан билигин лаппа ылыйбыта биллэр. Оттон оҕолор кроссовканы сылдьар буоллулар диэххэ сөп. Дьокуускайга кыһыҥҥы саат диэн билии бэстибээлэ саҕаланна. Тэрээһини ботаническай саат тэрийэн ыытар. Бэстибээл сүрүн сыала хас биирдии киһи төрөөбүт кыраай кэрэтин, сиэрин-туомун тутуһан, айылҕаны харыстыы сылдьарыгар туһуланар. Көрсүһүүгэ учуонайдар, устудьуоннар, оскуола оҕолоро кыттыыны ыллылар. Кинилэр научнай чинчийиилэрин киэҥ эйгэҕэ таһааран дьон интэриэһин тардыахтара. Онтон бэстибээл балтараа ый устата ыытыллыаҕа. Өрөбүл күннэргэ улахан дьоҥҥо семинардары, маастар-кылаастары ыытыахтара, оҕолорго туһунан лекциялар ааҕыахтара. Бу выставка биһи бииргэ үлэлиир дьоннорбут ботаническай сааппыт коллегалара атын Россия регионнарыттан ыытаннар бу выставка табылынна. Биһи холобур бэйэбит испитигэр маннык оҥорор буолар арыый атын оҕус буолуота. Кунама билигин ылан көрдөххүнэ бу биһи хака иһигэр баар учуонайдар уруһуйдар эмиэ манна бааллар. Биир дойдулаахтарбыт түмсэн, ханнык баҕар тэрээһини ыытыахтарын сөп. Ол курдук, Ленинград блокадатын аҕыс сылыгар анаан Владивостокка баар Кэскил устудьуоннар түмсүүлэрэ Саха сирин үөрэнээччилэригэр викторинаны тэрийэн ыыттылар. Оҕолор бу күннэргэ Приморьеҕа ханнык үөрэх кыһата баарын, туох идэлээх дьону бэлэмнииллэрин билистилэр. Илиҥҥи федеральнай университекка сылдьар кэмнэригэр устудьуоннар викторинаҕа анаан 30 боппуруоһу биэрдилэр. Оҕолор Аҕа дойду Улуу сэриитин историятын билэллэрэ көһүннэ. Владивосток куоракка аҕыс оҕону илдьэ профориентационнай турга кэлэн кэлэ сылдьабыт. Үрдээх үчүгэй насыщенный программалаахпыт. Бу бүгүн ДУГУФУга кэлбит күммүтүгэр Саха студеннарын организацията биһиэхэ үчүгэй Ленинград блокадаты тематыгар наһаа үчүгэй интэриэһинэй элбэх вопростардаах викторина ыытта. Биһи махтаныы этибит бу изменяктарбытыгар, студеннарга, эдэр оҕолорго биһиэхэ ровно бу ааспыт неделяҕа онтон класс чааһа ыыппыт темабытыгар же кэлэн наһаа үчүгэй викторина ыыттылар. Оҕолортон эбии билбэтэх билбэтэхпитин биллибит диэн билинэллэр. Ону улахан махталбытын тириэрдэбит студеннарга. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Сонуннар кэнитэ пилбитин салгыыбыт. Улуус түмэллэригэр киһи биллэн туран сылдьан, киһи кэпсээн эрэ кэрэтин, сэһэн эрэ сэргэҕин истиэн, билиэн сөп буолар. Былытын Ойуунскай атынан Художественность түмэлин биир хэдэх экспонатынан Боотурусскай улууска кулубалаабыт, хэттү үсчэкэ сүһүлээх бас-көс Нестер Селепсиэби кытта тимнир тимир орну ааттыахха сөп. Бу туһунан кэлэр сюжетка билсиэххэйиҥ Тааттаттан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Билигин биһи борону туруоран көрдөрүөхпүт. Бастаан бу атахтара. Атахтары маннык тардабыт. Тардабыт. Ороннук мантык болон тахыста. Орон баай Нээстээр Силэпсиэп төрөппүт кыыһа Марияттан хаалбыт мал. Баай кыыһа дьадаҥы төрүттээх учуутал үөрэхтээх Елпидифор Егасовка кэргэн тахсыбытын дьоно сөбүлээбэккэ туурайдаспыттарын иһин, эдэр ыал 1911 сыл эргин Дьокуускайга куотар аҥардаах көспүттэр. Эдьиийдээх ааҕар үөрэҕин бастакы сылларыгар Былатыан Ойуунускай дьиэлэнэн олорбута биллэр. Бу орону түмэлигэ ийэтинэн Ойуунускай хаан-уруу аймаҕа, Чөркөөх олохтооҕо Евдокия Семеновна Бачьева бэлэхтээбит. Бу манан балаҕан турбута мин улаатыахпар дылы манна олорбуппут. Барыта маннык наара ороннордоох этэ. Уонна кытыытын оҕус тикинэн оһохтоох. Онно ол оһоххо эһэбит аан аттыгар сытар этэ. Оннигинэн тоҥор буолан оһох аттыгар ити музейга биэрбит тимир ороммор сытар этэ. Ол тимир орон оччолорго хэнэх этэ. Онтон били кытаанахха сыта үөрэммит буолан пружинатын оннугар хаптаһын тэлгэппиттэрэ. Онно онно тоҕуһуннаах оҕонньор өр ыппыта. Манна киирбиппитин да кэннэ ыппыта. Эти хантан кэлбитэ буолуо наһаа чурдук хомуллар уонна били маннык ойуутугар русалка курдук ойуулаах. Оттон ити орону Егасовтар куоракка олордохторо дии. Онно атыыластахтара дии. Уосинан баай хэние ыаллар булла дии. Онон онно атыыласпыттара куораттан аҕалаллар. Кэпсээнтэн кэпсээн. Бу тэлгэһэҕэ кулуба Нээстээр Силэпсиэ балтараа сүүс сыллааҕы ампаар дьиэтэ билигин даҕаны кубарыйа куурбакка-хаппакка, хамсаан да көрбөккө хоп курдук турар. Бу биһи халҕааһын дьиэбитин 65 сыллаахха хадарҕааччыттан көһөрөн аҕалбыттара дуу, көрдүгэнтэн дуу. Онно аҕалалларыгар мин дьоном этэллэрэ булу баай Нээстээр Силэпсиэп 100 сыллааҕы ампаар дьиэтэ диэн. Ол ону биир даҕаны ардьаммыта суох лаахтаах курдук этэ ис өттө. Отон харааран хаалбыт этэ. Мин онно бэһискэ үөрэнэр этим. Ону эрбиир манна эрбэһэн муннук таһаарсан оҥорбуппут. Ону иһэн аһаа харатын иһин оттон обуойдаабыппыт уонна аҕам обшивкалаан бүспүтэ. Адьас лаахтаах курдук төптөкүнүк төгүнүк мастар этэ. Бу курдук түмэлигэ кичэллик кистэнэ, харах харатын курдук харыстанан харалла сытар хас биирдии мал бэйэтэ кэрэмэн кэпсээннээх, умсугутар остуоруйалаах. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оҕолорго анаан Тооку мин сөбүлүүр ойуулугум диэн уруһуй күрэҕин биллэрэр. Кыттааччы уруһуй ханнык баҕар ньыматынан сөбүлүүр дьоруойун уруһуйдаан ыытар. Үлэлэри тохсунньу 27 күнүгэр диэри күнчээн собачка mail.ru электроннай аадырыспытыгар толору ааккын, уһуйааҥҥын, оскуолаҕын суруйан ыытаргын күүтэбит. Кыайыылаахтары олунньу бэһис күнүгэр билиэхпит. Уруһуйдуур дьоҕургун киэҥ эйгэҕэ көрдөр уонна Тооку ойуулугу бу сигэннэн киирэн көр. Ити курдук уруһуйдуур дьоҕурдаах, талааннаах кырачаан оҕолорбутун эһиги үлэлэргитин өссө даҕаны күүтэбит, өссө да бириэмэ баар бүгүн уонна хассыҥҥы күҥҥэ диэри эһиги уруһуйдаргытын тооку тематынан уруһуйдаргытын ыытыаххытын сөп. Күнү көрөштөрбүт күнүһүн тэтим чааһыгар бүгүн мин үрүлиэҕэ маныаха бүгүҥҥү ыалдьыттарынан буолуохтара бу буола турар саахымат күрэһин туһунан кэпсии-ипсии Саха Өрөспүүбүлүкэтин саахымакка федерациятын президенэ Владимир Анатольевич Егоров. Ону тэҥэ биһиэхэ студиябытыгар бу тэрээһиҥҥэ кытта кэлэ сылдьар ыалдьыппыт ааттаах гроссмейстер Борис Павлович Грачев ыалдьыттыаҕа. Дьэ, бу ааттаах сахматыыһы кытта гроссмейстери кытта уонна бу республикабыт саахымат федерациятын президенин кытта биһиги икки чааска бу буола турар кубок туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон саахыматы таптаан көрөөччүлэр, сүгүрүйээччилэр эһиги икки чааска көтүппэккэ көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Уонна оттон бу күрэххэ, бу түгэҥҥэ эһиги кэлэҥҥит нэһилиэнньэ Саха сирин Дьокуускай куорат олохтоохторо бу ыытыллар оонньуулары кэлэн көрүөххүтүн уонна гроссмейстертартан маастар-кылаастары ылыаххытын сөп диэн иһитиннэрэллэр, этэллэр. Онутун бу буолар турар тэрээһиннэри саха телевидениетыгар сонуннартан даҕаны уонна оттон бүгүн тэтим чааһыгар көрөҥҥүт эмиэ көрөөрүҥ, истээрин, кэрэхсээриҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы биһиги тохтобулга барабыт, ол кэттэргиллиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи биэриибитин салгыы сэргээн сэҥээрэн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн 96 күнэ, чэппиэр күн, бүгүн аан дойдуга таможенниктар бу идэлээх бырааһынньыктара. Оннуттан тохсунньу, олунньу ый биһиги Сахабыт сиригэр саамай олох тымныы, томороон тымныылара турар кэмнэрэ буолар. Оннуттан күн ахсын дьэ түннүк нөҥүө көрдүбүт даҕаны биһиги оттон туман быыһыгар дьэ бүрүллэн эмиэ бүгүн тымныы буолбут, эмиэ биэһин кыраадыс диэн оттон хомойубут да. Эмиэ даҕаны үөрэммит курдукпут ти. Бу маннык тымныы условияҕа олорорбутуттан эрээр оттон хас кыһын кэлэн истэҕин аайы дии, кыһын эргиллэн кэллэҕин аайы хаһан да маннык тымныы буолбатаҕа диэн. Хаһан да буолбатаҕын курдук наар хас аайы соһуйабыт диэн дьэ. Оттон дьэ бу билигин арай маннык тымныыга олорон эрэн эмискэ дьэ ханнара итии олох куйаас бу күн сырылаччы тыгар сиригэр оттон тиийбит киһи диэн хас биирдии киһи оттон эмиэ тымныыттан сылайар буоллаҕа дии. Оннук эмиэ түгэннэр баар буолаллар. Онуоха дьэ Билигин биһи биирилээхпит оскуолан сэмэнэ пэһиэхэ бу алта саамай сылаас бу климаттаах дойдулары кэпсиэҕэ. Ону дьэ иһитинэрэбит. Ыччуу, Сахабыт сиригэр хаһан да буолбатах уһун томороон тымныылар сатыылаан тураллар. Бу кэмҥэ киһи ханна эрэ сылаас дойдуга тиийэн ис-иһиттэн ириэн баҕарар. Дьокуускай куоракка билиҥҥи туругунан синоптиктар тиэрдэллэринэн 47 кыраадыс тымныы эбит. Онтон бу кэмҥэ сир үрдүгэр биир саамай сылаас дойдулартан биирдэстэригэр, холобур курдугулар буллахха Ямайкаҕа отучча кыраадыс сылаас эбит. Мм, сылаас дойду. Эмиэ да олус ырааххын, эмиэ да аныгы үйэ сиэринэн аан ситим нөҥүө чугаһыыр курдуккун. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги алта саамай итии дойдулары көрүөххэ. Ырыаҕа ылламмыт Ямайка, кини бүгүҥҥү тиһиккэ алтыс миэстэҕэ сылдьар. Сайын ордук итийэр, кыһынын 25-28 градус буолар. Түгүрүччү байҕал сиргэ турар буолан сииктээх салгына киһини сороҕор тулуппат диэн кэпсииллэр. Арай бу судаарыстыба төһө да 33 арыыга турар буоллар, биир саамай кураанах салгыннаах эбит. Бахрейн, кини бэһис миэстэни ылар. Манна отуттан түөрт уоҥҥа тиийэ итиилэр сылы быһа тураллар. Вьетнам судаарыстыбата төрдүс миэстэҕэ сылдьар. Уопуттаах туристар бу дойдуну икки гына аҥаардыыллар. Хоту өттүгэр сайын уонна күһүн сылдьар ордук, соҕуруу өттүн кыһын кэриэр табыгастаах. Бу эмиэ климатын уратытыттан буолар. Манна сайынын 42 кыраадыска тиийэ итийэр. Холбоһуктаах Араб Эмираттара үһүс миэстэ. Олус сайдыылаах уонна үгүс туристары көрсөр биир бастыҥ көрдөрүүлээх дойду. Кумах куйаар сирэ буолан наһаа итии, ол курдук күлүк сиргэ 45 кыраадыска тиийэ итийиэн сөп эбит. Ол иһин итиини тулуйбат дьон манна тиийбэттэригэр сүбэлииллэр. Иккис миэстэ Ботсвана. Манна 44 кыраадыс нуорма. Ардах суох дойдута буолан уонна нэһилиэнньэҕэ баҕалаах буолан харчыларын бэйэлэрин тылларынан ардах диэн ааттыыллар эбит. Уонна саамай итии дойду Катар буолар. Түөрт дуонтан тахса кыраадыс сыл төгүрүччү турар. Аны туран бензин сыанатыттан уу сыаната ордук үрдүк эбит. Кумах куйаар олохтоохторо итиигэ уу сөрүүкэтэр күүһүгэр ордук наадыйар буоллахтара. Сахабыт сирэ төһө да тымныы буоллар, тулуппат итиини кытта тэҥнээтэххэ томороон тымныылара ордук чугас эбиттэр диэн өйдөбүлгэ кэлиэххэ сөп. Онтон эһиги бу дойдуларга барыа этигит дуо? Болҕомтоҕут иһин махтал. Аскалон Семенов, Саҥа күн. Аха, ити курдук итии дойдулары көрөн оттон итиген, салаанньыйан, арыы да оттон күн биһиэхэ эмиэ кэлбиккэ дылы буолла дии. Туох да диэбитин иһин чэбдик салгыннаах, тыйыс тымныылаах тыйыс сахабыт сирэ барытыттан кэрэ. Муоматааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл хэтинни ыйга 35 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Ол эрээри түмэл историята 1956 сыллаахтан саҕаланар. Оччолорго оскуола оҕолорун уонна үлэһиттэрин көҕүлээһиннэринэн тэриллэн баран 1987 сыллаахха Өктөөп өрөбөлүүссүйэтин 60 сыллаах үбүлүөйүн көрсө оройуоннааҕы түмэл буолбута. Билигин бу түмэл Муома оройуонун историятын, дьонун-сэргэтин туһунан кэпсиир элбэх экспонаттаах, кыраайы үөрэтэр түмэл буолан ыалдьыттары көрсөр. Салгыы бу туһунан биир идэлээхтэрбит иэһэлдьэн устубуттарын эһиэхэ көрдөрөбүт. Хэттуонча сыл анараа өттүгэр Муома орто оскуолатын иһинэн Гаврил Аммосов уонна Василий Жирков көҕүлээһиннэринэн тэриллибит түмэл билигин бүтүн оройуоннааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл буола улаатта. Норуот былыргытын, олоҕун-дьаһаҕын кэпсиир, историятын көрдөрөр ураты тыыннаах, дьикти эйгэлээх түмэл тыһыынчаттан тахса экспонаттаах. Ол иһигэр таҥас бытырыыстарыттан түҥ былыргылыы быысабайдаммыт, таба бытыгыттан илиинэн тигиллибит айылҕаттан айдарыылаах Гаврил Петрович Слепцов улахан хабырылла нэлэкитэ тута харахха быраҕыллар. Бу нэлэки Гаврил Петрович олоҕун аргыһын Матрена Николаевнаны Усуйаанаттан кэргэн ылан сүгүннэрэн аҕаларыгар анаан тигиллибит. Бу нэлэки оччоҕо кини сүүстэн тахса сыл анараа өттүгэр тигиллибит буолуон диэн сабаҕалыыбыт биһиги. Бу Матрена Николаевналыын бииргэ сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн биһонтон тахса сыл бииргэ олорбуттара уонна оттон кинилэр табаһыт дьиэ кэргэн буолан 11 оҕону төрөтөн бэйэлэрин идэлэригэр уһуйаан киэҥ улахан Лепсиптэр аҕа уустара буола биллибиттэрэ. Нэлэкини таһынан Гаврил Петрович улахан кыыһыгар Марияҕа анаан оҥорбут кэргэтэ түмэлгэ хараллан сытар. Ону таһынан кини тутта сылдьыбыт сүүтүгэ, чаһыта, иһитэ көрдөрүүгэ тураллар. Кыраайы үөрэтэр түмэл биир саамай киэҥ туттар, биллэр экспонатынан Муома сиригэр-уотугар олорон ааспыт бэйэтин кэмигэр аатырбыт удаҕан Голикова Корякина Христина Петровна таҥаһа буолар. Бу бэргэһэлээх, сонноох, этэрбэстээх комплегы 90 сыллардаахха кыыһа Мария Прокопьевна Федотова түмэлгэ бэлэхтээбитэ. Христина Петровна айылҕаттан наһаа кэрэ, нарын-намчы куоластааҕын, көтөрдөр саҥаларын үтүктэр ураты талааннааҕын, остуоруйалары, номохтору уратытык кэпсиир дьоҕурдааҕын оҕолоро, үөлээннээхтэрэ, алтыспыт дьоно бэлиэтээн истиҥник ахталлар. Биһи музейбыт хас сир атынтан атын дьиэҕэ көстөр даҕаны биһиги бу таҥаһы киниэхэ сүгүрүйэбит, кини күүһүгэр кинини кытта кэпсэтэбит. Биһиги күннээҕи да үлэбитигэр, үлэбититтэн кэллэхпитинэ кинини кытта үөрэ дорооболоһобут, тахсан бардахпытына махтанан барабыт. Ол курдук улахан туох эмит тэрээһиннэри оҥорор буоллахпытына биһиги мин дьиэбэр алаадьастыыбын уонна кини таһыгар ууран кэбиһэбит. Ол курдук биһиги бу Христина Петровна олорон ааспытыгар, кини талааныгар сүгүрүйэн тураммыт куруутун кинини махтана саныыбыт. Кыраайы үөрэтэр түмэл норуот сиэрин-туомун, киэҥ туттар дьонун кэпсиир, ааттарын үйэтитэр. Эбээн омук олоҕун, үгэһин ыалдьыттарга эрэ буолбакка, кэнчээри ыччакка кэпсиир сөҕүмэр баайдаах түмэл оччотооҕу кэм тыынын, историятын чахчы тиэрдэр. Хомойуох иһин, 2000 сыллар саҥаларыттан түмэл анал дьиэтэ-уота суох буолан, дьиэттэн дьиэҕэ көһө сылдьарга күһэллэр. Экспонаттар биллэн турар анал харайыыны эрэйэллэр. Онон кэнэҕэскитин экспонаттары харайар анал тэриллэрдээх дьиэлэнэрбит буоллар диэн түмэл үлэһиттэрэ баҕа санааларын этэллэр. Сардана Худайгизова, Наталья Сметанина, Александр Жуков, Саҥа күн, Муома, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, Саахымакка Ил Дархан Кубогын иһин күрэхтэһиини биһиги бу сырдаттан кэпсии-ипсии сырдата турабыт. Онуоха тон сахабыт сиригэр бу томороон тымныыларга күн бэҕэһээ Арасыйа тан кэлэһэдьэр ыҥырыылаах ыалдьыттар гроссмейстердэр 5 градус тымныы кытта оонньообуттарын көрдөрбүппүт. Онтон бу күрэхтэһиигэ уопсайа биэһэн спортсмен Россия аҕыс регионуттан кэлэн күрэхтэһэ сылдьаллар. Күрэхтэһии национальнай ойуулуур, дьүһүннүүр түмэл дьиэтин иккис мэндиэмэнигэр баар саалатыгар ыытылла турар. Маҥнайгы туурга сүрдээх интэриэһинэй киирсиилэр буолан аастылар. Бу туһунан билигин салгыы судьуйа кэпсиирин көрүөххэ. Баҕаһа бастакы турбут ааста. Бастакы туруттан хүннүнэн ордук тэнниһэр бах буолааччы. Ол эрэн ыалдьыттарбыт гроссмейстердэр, түөрт гроссмейстер кыайдылар. Ол курдук Борис Горчев, Михаил Кабалия, Антон Шамоев уонна Дмитрий Кряквин. Антон хаамай интэриэһинэй киһилэринэн буолаллар бу Арина Васильева уонна Володар Мурзин диэн бу 16 аастаах Россия саамай эдэр гроссмейстера буолар. Уонна итиннэ тэнниһии буолбута. Онтон өссө иккис интэриэһинэй партия бу Солдатов Артем диэн 9 саастаах Бурятияттан кэлэ сылдьар ыалдьыппыт. Бэйэтиттэн быдан аҕа бу дьахталларга мастер ФИДЕ званиелаах Верония Кутукова Намтан сылдьар. Бу шахматистканы кытта теннисте. Эти курдук. Оччоҕуна бэйэтэ сенсация курдук буоллаа дии. Бу тоҕус саастаах оҕо бутай үчүгэй көрдөрүү буолар. Оччоҕуна бэҕэһээҥҥинэн инник хаамай туох чаҕылхай туохтар бүттүлэр диэ. Самай ага ити чаҕылхай партиялар ити буолла. Уонна самай уһун партия бу Дмитрий Егоров уонна Михайлов Сэмэн буолбута. Бу түөттэн саҕалаан ааһытыгар биирдэ бүппүтэ. Абытай тыҥааһыннаах эндшпильга кэлэн Дмитрий Егоров кыайан хитиспитэ. Спорт сонуннарын салгыы кэпсээтэххэ, бу күннэргэ оттон Красноярскай крайга Иван Иригин Гран-при турнирыгар күрэхтэһиилэр буола тураллар. Маныхаттан Николай Бестенов бүгүн биһи бириэбити холбонуохтааҕа техническэй биричиэннэн кыайан холбоммото. Ол иһин оттон кини бу кэлэр даҕаны биэриилэрбитигэр кэпсиэҕэ. Маныаха оттон кинини холбуйан диэхэ информацияны кырдык баҕарабыт. Ол курдук хас биһи уолаттарбыт бу сүүмэрдим хамаанда киирэн кыттыҥылыахтара. Ол курдук сүрбэ биир бөҕөс көбүргэ тахсан бэйэтин холонууга кинилэр ааттатылыр буоллахха бу бырааттыы Капулоптар Петр Алексей, Джулус Федотов, Аял Белолюбскай, Яков Павлов, Константин Капрунов, Станислав Чубановоев, Андриан Ленскай уонна даҕаны онтон да атыттар баар буолуохтара. Уолаттарбытыгар биллэн турар, биһиги кыайыны, хотууну хитиһини уонна кыһыл көмүс мэтээли күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит суолга иискэ сэрэхтээх буолуохха, билигин оттон суоппар дьон бу суол бэлиэтин быраабылатын көрөргө, бу ыраастыыр дьон сэргэни ураты идэлээх дьону көрүөххэ, оннуттан кэрэхсээн. Это у него, видишь, как рука, он чувствует, как женщину гладит ее, видишь? Светофор, чтобы аккуратно было. Сол бэлиэлэрин уонна светофору хаартан ыраастыыр дьону үгүс куорат олохтоохторо көрбүт буолуохтааххыт. Бу икки киһиттэн турар биир биригээдэ үлэтин үгэнэ. Кинилэр аэропорт эҥэр суол быһах суһар сирдэригэр ханна суол бэлиэтин суоппардар эрэ булбакка сатыы сылдьар дьон көрөрүн гына түбүгүрэр дьон. Уһун синньигэс анал мастара балайда ыйааһыннаах, ылда үлэлээ буолбатах. Уолаттар саамай күүскэ үлэлиир кэмнэрэ ахсынньы уонна тохсунньу буолар. Бу ыйдарга хойуу туман, хаар кинилэргэ үлэ бөҕөнү утары уунар. Погодные условия тяжелые, то расширяемся до трех бригад, это 6 человек, охватываем всю территорию города Якутска, все улицы и пригороды по возможности. Кинилэр үлэлэрэ хаар эрэ буолбатах, өскө массыына светофорга баран түстэҕинэ миэстэтигэр тиийэн саҥаҕа уларыталлар биитэр чөлүгэр түһэрэллэр. Уолаттар кэпсииллэринэн, биһиги билбэппитинэн элбэх светофор уларыйар эбит. Не холодно вам? Нет, когда двигаемся, идем, отлично. Всю зиму ходим. Угу. А в день есть какое-то количество? Ну, обычно дают улицу, участок какой-то определенный. Угу. Приезжаем, все, выходим с машины и идем. Один по одной стороне, другой по другой. Ну, обычно вдвоем. А нравится? Ну, как это работа наша. Угу. Вообще, в принципе, на обметании, наверное, даже лучше, потому что идешь, в общем-то, не мерзнешь практически. Все равно, если весь день ходишь, руки потом от палки-то, конечно, немножко устают. Особенно, ну, если самый верхний, когда чистишь, знаете, ну, который на самом верху. Хорошо. Спасибо. Держите микрофон, и я сейчас попробую сам. Ага. Возьму. Может, вам варежки дать? Не, спасибо. Ой, аккуратно машины, люди. Ой. Она тяжелая, да? А, вот так, да. И вот стол тоже, То есть да? с той стороны тоже, да. И саму стойку, да, да, обычно тоже делают. Ага, возьмите, очень холодно. Ну вот, это я о чем, вам надо было или перчатки, или варежки, что-нибудь. Тымныы баҕайы эбит, уонна ыйааһыннаах бутух, тутар мастара сколько весит? Сколько весит? Ну, я не знаю, сколько она весит. Где-то 6, да? А, нет, не 6. Килограммов 5-6, да? Да, 5-6, ага. Баар ол иһин хадара тымныы күн доҕоттор. Оны се үрдүгүттэн хайырла хаар түһэр булла да? Снег падает. Да, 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 да. Үлэһит уолаттар санаалара күүстээх, хамсаннаххына тоҥмоппут дэһэллэр эрээри күүстээх тыалга үлэлиир уустугун бэлиэтииллэр. Халыҥ таҥастаах сатыы суол устун бэлиэ иннин-кэннин уонна остуолбатын ыраастааннар, хас да киһини суол саахалыттан быыһыыбыт дэһэллэр. С добрым утром, Якутск! Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Екатерина Азарова, Николай Дмитриев, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук, Суолга сэрэхтээх буолуоххайыҥ диэн эһиэхэ этэбит баҕарабыт. Тоҥмокко ыалдьыбакка этэҥҥэ сылдьыҥ, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.